o tātou I ai le nei aso I le alofa o le atua. O vaenga ia e ao na whataua, whaamamafa, ma whaamua I le soifua o le tangata. O aia mea, o le vivi e le au noa I lo tātou tua. Pio na malia ai le nei pese na o tātou amatai, le tātou tāpua inga I le nei aso. E whaailoa mai ai I tātou le pule au le atua, I mea umalava na I whaia.
o mea uma o le fuafuanga. Atoa ai ma atunu uma na ia whaia. E pe ia ona o tātou whaitau i le fuafuanga pa ia le atua i mea uma lava na whina ngalo i ai. Ona ia whaia lo leo le tangata o le pale ali i leo ana ngā luenga na whai. Ia malona whina ngalo i na ia oluola ma ia tumuai le lalolangi uma na ia whaia. Pita iane ua le lei fo i le pale whea ngai a ulua i tangata i nao na po. Ina ua soli tu la fono. Ua le usi tae i le atua. Pena maa fuai fo i ona whata ape apeina. A o le wha manatu lai le ni aso e pe o le vi inga ona o tātou wha longo ma pepese ai nei. O le toi wha manatu lea. O le pule sili ese. O le pule whaito tasi. E pule au au i mea umana i whaia. O le langi i lunga a toa malalo nei. E ifo uma ma vivi i a teia e le au noa. O le wha manatu na mo i tātou i le ni aso. Malawa mea uma o lo oanga i ai le tangata soifua. O ngā luenga e pe o na masani ai. Ua whaafangongo tangi au foi tiu te whai. Ua pe ua tau loto mea uma i aso taitasi e soifua ai. Ia le taimi tātou te whaangaloina ai. O lo ta pena uma e lea tua le whaamoe lea. Ina ia awane i nofo ai le tangata ma whaamoe se tangata i lona malosi a o lona i loa. A ia tūlai i lunga mga lue. Whaao ngā ina langona taitasi na mai lea tua e langona ina ai. Me tutupu ai mea lelei. Ma ia vi ia ai lona suafa mamalu. Lena. E le whainga tā. Ia i tātou. Ona o tātou whaia ma whaataunu ina le vaenga. Pe a whai tātou te wha mamaina e i tātou o tātou loto. Pe a whai awane i o tātou a vea mea ia ma me e whainga tā ai ia i tātou lo tātou le maola. Awa a tātou whaatotua na i loa vaenga ia. Ona o tātou le maua lo leo le aunga e pe ona whaamana tu mai e le vi inga o le atua na o tātou pese ai. Tātou te whaatasi mai uma i lalo le apa auang le lei o lo tātou li e ala mai a Keriso Yesu lo tātou whaola. O le nā fio mai e whaato toina lana taulanga na saunia na muana mualama mo i tātou. O le alea taulanga. Ina i o tātou pale le ola e whaavavau. Uma o na saunia mo oe maa. Nā whanau o le toi whaamanatu i le nei aso. A tātou pisi ai i lea malea mea o le lalulangi nei. Ai awane i ngalo ia i tātou. O lo tātou atua alofa lava. E pule ao i mea uma i lungana a toa malalo nei. O lo soifua o lo mātou ola. E aunga uma. I lalo le lofa tu noa o lo tātou atua. Tātou talo. O le nā la mātou whanaunonga le li e. Ai lava ni mea mātou te sa ili ai so mātou poto a so mātou atamai. Ia mamafa lava ia i mātou. O nā o mātou ngā ua i atu e sa ili le atamai mai ate oe. E ui ai na ua le atoa ia i mātou le tofi lea o le upu. E peta i ane o mea umalawa o whaapa ia ina na e whaia ma e saunia mo i mātou o tangata. Tangata na e whaia i loa lofa tū noa. Tangata na e whaia ma lau lava alofa muti vale le li ie. Ina ia mao popo le mafutanga ma lau fio.
E ui lava ina o mātou whaasau sili, ma whaatau te e ila o fio, i le tele o taimi o la mātou ola. E ala lea i lo mātou, le usi tai atu i la o fio. E pitai o le mafu anga tonu lava lea na e a fio mai ai, e ala ia Yesu Keriso lo mātou o li ima le whaola. A o le wha manatu fo i ai mātou i le nei aso. O la o fio lava o le pule au i mea umalama na e whaia. E lea iso i mātou e tusa ma lea vaenga e ta upule ina ai i mātou i mea na e whaia. Awa o la mātou tofi lava na e tu ina ai i mātou i le lalorangi nei. Ina i o mātou teu ina ma tau sia mea umana e whaia mōso mātou le leinga. Ina i manuia i mātou, a i awane i o mātou malaia. O le nganga whaaftai lea i la o fio le tamai. Awawa e to e wha manatu fo i ai mātou. A o mātou iai lava i le āmatanga o la mātou fōlaunga i le netu sanga. Ia vaenga ina ia aua lava. Ne o mātou wha ne e vale i so mātou i loa. A i o mātou mautua tupea i la o fio. O le puna anga lea o mea le umapea e alofangia i mātou. Ina ua o mātou walo lo whātu i ate oe. Whaftai o no leola ma le malosi. Whaftai o mea alofa aua wai ma whaasoa mai, teimi e te whinanga loai. E pe o nao mātou maua fo i ti munga i le pō umawai. E le ngata e whaasusu ina ai le lau ele ele a wā fua o whātu anga ma mea tuto ina ia fua atili mai. Tausi ai o mātou ola i la le tino. Ia o le mamai fo i o le ea ma le oke sene ma e mana waina i mātou ina ia ola pea i lava. Whaaftai lu mātou tamai ia whaasoa tāua. Mautu atu ia i la o fiolo lava mamalu malau vi inga. A wae o lava. E leo so mātou tofi lea. A o la mātou whaaftai atu i la o fio wa e sila fia le li ie. Whanau naunga o mātou loto. Ina ia e talia ma whaafafonga ina mai la mātou i fonga nei. O le tau mawhai mai a wāle au nanga i ou tangata lea li ie. Mātou wala au atu i au mea lofa whaasoa mai. Sa saa mai ma tufa mai au mea lofa au mea whainga luenga le li ie ala i o mātou manatu. O upo e te whaanganga nei nai o mātou ngutu. Ina ia te pena ai so mātou au ngā au tangata o whaafonga fonga. A o le mawalunga i o mātou loto. E sili ai se vi ingo o lau fio i mea mātou te whai. Patasi le ali ia i o tangata o ngā lurue le ne yaso. O a whaiva o lo e whaasoa i ai e ao ngā ai le tamai, wha mole. Tuli muri au ina e lau fio i lo wanga le lei malo alofa. E foi o ngā lurue i tutonu o mata ngā luenga SS, company, ngā luenga wha e kalesia ma ngā luenga wha le malo. Ia te nane foi o ngā luenga le tangata lava ia wāti na e ina ai sona le lei le lalorangi nei ma le lumanai. Whatasi la o fio e manu iai mea uma. Me se foi o mātou ta māma tina mātou tua o matua tausi o pura langa ngota o lātou soifua i tutonu o maota malawa. Lo te talo ma tāpua ina ia manuia whaiva o lau whanau i aso uma. E mai se foi o le nei aso. Le ta mae wha mole se ia e maftaina i lātou. Mātou au ngani le ali ia e pua ngā o le lalorangi nei. Wawe mai se aso. E salamo ai le tangata ma ia tu whātasia lau whanau. Pepese ma aleluia i vi ingo o lau fio e ala i le loto ma le anganga e tasi. Se lava i mātou o tangata i lumo le silfanga pa ia lau fio. Wala awa tua i le anganga wha mau lalo le tamae a leu ma meu o mātou wanga vale ai lumo o lau fio. O mātou le tau pa ia ina ai lau fio e ala i o mātou wola. Le atua wha mole. Se ia e wha mangalo ina i mātou umalama. O le nāle mātou te talo. Whatasi ai mana tunga lilo i tutonu o manatu maloto taito tasi. Whauta le tamae ua loa lava ona e silo fia.
a o le tatalo faia pe ia e lo lava finagalo ia na o keriso Iesu le alii ma lo matou faaola ua la atu ai nei la matou tatalo ma le tapuiga nei ma ia viia e la aufia ma lou suafa mamana e faamavau amene. Ia, a tono le nā ua motu ilangi le fituta I matangi o le tātou whaapolo mo le whaasangi lo tātou papau ia, ina ia awari tia ai whaiva o le nei aso ai o le nganga whaaloalo o le nei whalewalesi o le siufonga na tae whau mātou te whaafeiloa ia tuai lo tau pa ia ma lo tau mamalu o pa ia whaaleanga nuu pa ia whaale e kalesia e tena ne whai o pa ia whaale malo I lo tātou o tunu ia me se whai tūlangi e se o le lalolangi nei o lo o a fion papa au ai pa ia o Samoa o no sa iringa malo a wase lu mana yo ai ngam whanau mātou te whaafeiloa ia tuai le nganga whaaloalo pa ia lava mai le me fiti ai le lase e pa ia le nofuanga e ngase atu iai mai sawa se ia pa ia na lenga mātou te whaafeiloa ia tuai le nganga whaaloalo pa ia lava wata mamainga o ainga foi matama o songa tu mua mapule I tu au malantawa ainga I taima le vaa o fono ti talofa lama lenga te le mātou te whaafeiloa ia tu pa ia le whaidanga fulu te nane lea fio o li maupu ia sua mo le vai whanua o fo mai tūlangi sa ole masala o mua ma le lau niu na sa e lua ia o pa ia lava ia e le popo e tausi e tama mātutua whaatalo whaatufo I le ngang whaaloalo I la fio li whaatui ia wa to maupu ia te ore mono tele talofa lava ma lo so fu mono ia langi mama le ne ia so fou ua fa popoina le tua I lo to so fua o so mato o la vai ele nga te leon fa felo e tu pa yo e kalesia o una tofia le tua o lo o no ina manu I so fua fa le nganga o le tunu ina ia sao whangai le malo sao nia le tua mo I tātou uma ia I tāpo inga ese ia o lo o whawhale le marum whawhale turu ia ai le pa io le uwhainga nuenga le tua mo la tō whale tua mātou te whawheloa ia tu le nganga whaaloalo tālofa lava mātou te le whangaloina whai tāpo inga mau o tātou matua tausi o te māmatina mātutua o lo o por fala maula le mulila a wa faiva o le tino ina ia manuia masao whangai le nei aso ia unoa mani popo ngā tālo falava ia tu tau wa o sina o lo tātu o tino tālo falava ma lo le fai talo
E langa te lea, ia, o pa i o whainga malo, tūna lua o le tātua tunu. E la fio la o fionga le kovana, e te nani fo lu tena kovana, mau tau sui, e te nani fo le mau lunga, le fionga le whaat, e le whonga whtalai, ia, ma le au whono mamalu o le nai tūlangi o le tātua tunu, whainga malo, Amerika Samoa, tālofa lava. E langa te lea, la fio la o fionga le au malo le malo, malo mo siofo, pa ia o le whono whai tūla whono o le tātua tunu, lo na pale mene, ia, e le tai ngā lau whionga le pāre mia ma lau kāpeneta o au main star ia mātou te whawhiloa ea tūlanga ngā whaaloalo tālo lava se iau lava i lau te lenga le pa ia o le ofisa o whamsinonga ia ma le loa ai o matanga luenga SS o lo tātua tunu ma lor ngā lulue mātou te whawhiloa ea tūlanga ngā whaaloalo tālo lava o mpaanga le unanga le siu whanga le tāo fau mafuta mai ia, i te paau maainga te nane fo le whare o polu tutofi, whare tua matausi mre, te nane fo i o au nā lea tua o lo whaafonga mai pia fo i le siu whonga le tae fo i le aso, ma le aso, a loa fua i la o maua le utosu i fua, ma le ngang whaafei loa i o le ne au nanga tālo whalapa. Alo maia, au nanga le ne o lo whare walese o le siu whonga le tae fo i lona no fuanga au tu on fasa longa le tal fatai o le taulanga o Long Beach LA California nei ele nei fo la mato tau tuina lo to pa ia awale nei fai tu la o auto o ona le nei o la dato mafuta ele nei fiafi ia o au nei o so fo ina set so fatasi mo le tato IT o le nei po mo le nei aso ia le fianga le fatono le nei o nanga le sunga le lia o le sunga ia tuila epa sua fa aftai sua alo maia la tātou mafutatu, ia se i tau ilo na iunga, ia ona tātou pō ai fo i leo le pō, i se i tūla mua. Oli o li mai le pese lea, anga masani lava al sa afio le whai oa, mo pol kalame al siu whonga le taio fau, mātou te awa lofa atuai i le pese a mata, mo o tau umalava ua whatasi mai le nei taimi, usi mai le whafonga. Pese
le ua toi 5 minute ona tā leo le tūlai whā. E le nei foi aso wharai le nei tūlangi o lo mātou tautua tuai. Ua o foi aso whaai o le nei vai aso. O lo tātou iai pea i le amatanga o whaulonga o le nei tausanga i le masina le nei o Januari. Ia o le foi la o le a mataina ona tātou whaangaso solo tua i aso e whaai uina i foi le ni masina. Ia ai a teleania tātou tala e whai i aso i tūlanga whaapea. Ia o le whaaftaia i le tua. A wai o le ae manuia la tātou whaulonga. E ui aina tātou iai pea a manatu iai le Vasa Pasifika ma le amatanga o le neiva i tau o le tausanga. Ia o aso whainga tā nei, o aso i matangia ai whaulonga i atu motu te tasi o le Pasifika. E pita iane na o nai whaali ali alama e ala i matangi malolosi. Ia a o lo whangia e le atua e whaiama matafi atu ia whaali ali a mai o mea whainga tā i le tātou amatanga o le nei tausanga. Ai whaafeiloa ia tu fo i le pa i o le atunu ua mafuta mai le nei vaenga o le au nanga si ufonga le tai o fau. E whatalo whaatua i le mafuta mai o le whalatua e atau mawhai papali i pouvi. Ma lolso i fua manuia i le ngata i leo le tamaita ia ema papali i talo whalama ema. Ia o le uso le mafuta mai a pia i lo tātua tunu i Samoa talo whalama Nathan. Ma lolso i fua o we pati fatilua talo whalama. E whaafeiloa ia tu fo i le mafuta mai o le whailau tusi o le whale langa klopo o le whale tua ia talapeli ma lolso i fua manuia ma lolo ngā lulu e le nea so tala whaaftai i le mafuta mai ua mafuta mai fo i ia le whale tua o le fionga le teiteifono o le ekalisia le second Samoan whatalo whaatua i le whaatasi mai o tino pētaia talo whatino ma lolso i fua ma lolo ngā lulu e le nea so ia e le ngata i lea o whale tua ia tiuli leifi whatai talo whalava e whatalo whaatu fo ia misiona mika e le ngata i lea ia o siu tua fine le ia siau nofo tautolo talo whafte te lea siau nofo le lango mai pea i le au nanga le siu fonga le tai fau lora ngā lua i le ni aso ia alo whaatu i si toi ina masilo matua e te nene fo i ia o le sifi leo King Saya malo whaftai. E whatalo whatu fo i le mawhata mai le tumata i a whei, le o whei loa i mai, malo le foe, malo le tau ata i lau sunga zoi foina, ma le tau au whai ngā ruenga, manuia le tele le weekend, aftai tele lama whei, e whei loa i atu fo i la ngang wha aloalo i a tiasa ngau, po tiasa, talo whalava tiasa, malo le soi fo manuia, ia le ngata i lea, ia o tino ale talo fa tino malo soi fua Jesse fa tau sunga ya kali sumu malo lama fa afte tele lama e fa felo et fo langa fa lo i stasi fo suyo le ni o nanga o mafta mai ia le tlainga ya tapunu anga vale malo soi fua munia chief ia ele manatu te teleti monga ya o tau ia elenga tele ia o le fa felo e atu ya Kimberley tau tai o le fue kika fonga vini ia o luma pauli talo falama ia te o le tausi malo so i fua after tele lama ia te utou e peo na uta ua utou suafa i le whatasi mai Matriv SM te evale talo falama e lenga te leo MKN Nasalio after i le whatasi mai Renei Ena talofa e whaafeilo e tuo i le mafuta mai o le sunga ia lo minga lo tonu malo so i fua manuia Rosie Fonda alo fo sio a pe fo il sunga ya mata pu lenga tamate tal falava malo fa afte tele lava i le fatasi mai e fa felo e tu fo i le mafuta mai tawali i vai malo so i fo manuia fa afte tele lava o le fo i la ua fatasi mai ma fa felo e tu le mafuta mai o le tina ya tangi to minusi ya o lo feilo ai mai ia mai mo atu ia manuia le porkalame le nei tau fiafi o tau lelei i le nganga ifo
whaalanu auro o le la ifo i le sami, i le si ui o vai whanua o le ala taua i sifo. Alo, after tele lava i le whailoa i mai, ia te o le tina mtua tangi, ia manuia foi ia lau tapua i mai. Whawhailoa ia tu le whatasi mai o Jeff Samuel e ngata i leo, le uso ia Nicola Ulu, Sanele Williams, ua whailoa i mai, tamaita ia Julie, le ifi whatai, so i fua manuia e lau whtelinga so i fuaina e mese sunga ia le IT, whaftai le lofa maranga le leo le atua ina ua tātou taunu mai i le whai unga o le neiva aso. Tātou ave pēa ai le vi inga o le atua, manuia le whenga iei matiute o le nei fiafi whaftai. Malo, whaftai tele ai le sau noa whawhailoa i mai. Bill and Sandra Key, tālo whalawa Bill, malo le soifua. Whailoa i mai fwoi tapunu, soifua manuia le uftelenga soifua ina whapea le whionga le IT, whaatonu tuila epa, whaftai soa, manuia le porkalame. Malo, whaftai tele lava tapunu. Ia, manuia fwoi whaiva o tāpua inga o lo whenga i mai ai. Whawhailoa e tuai langa whaaloa le sunga ia Charlie Tanuvasa, Diana Longo Leo Williams, ia whapea whai ona whawhailoa ia tu tumeta ia Josie Salanoa so tanga, la waki pesa mino, tapua i seti to whai ono, ia whapea whai ona whawhailoa ia tu e le mafta mai, o le whionga le whaipule, ia o lo tātua tunu, o le wharipae pae, ia ma upu whai o le nei whai ia tunu, i le whainga malo, i whaatalo whaatuai e le fatis mai o le whtelainga ia au mua a mata malo lava le soifua tapo i seti tu whai ono o whelo i mai malo lava le soifua manuia malo le tautua atunu God bless whaftai tele lava i lau whionga tapo i tu sai o lau whonga whawhelo i mai tala peli as whareile manuia le sa whainga malo le tō ofis whasa lau sa whareile USA malo le whalau manuia lau whtelinga soifuaina whapea whai le sunga i la iti tuila epa whaftai sua ia pelenga le leo le atua no mawhai whai on tātou toi au lia manuia le whai unga whai o le nei mai aso. Manuia tele le lua o unanga whape whai por kalame, manuia tele le whasausaunga le atunu pele sa moa e le nei a fiafi. Alo, whaftai tele lava a lei loa, ia manuia whai, ia sau noanga whai ma saanga o le nei pōtala e si auto vaenga malau tō pitola au, whaftai. E whawhelo e tuai langa wha alo so i foi o le langa klopo le mafta mai fau le leisi wawi mai e stalo falaba ma lo whaftai fau o le nai manuia e whawhelo e tu foi le tapo inga al whatua ia virus ala lo olu talo falaba rira ma lo so i fua nga su lau tafi tau talaso nga su talo falaba ma lo so i fua manuia whaftai le whatis mai whawhelo e whatalo whaia whunga se unga ma lia masoe isa ako talo falama fonga se unga e le ngata i leo o whawhailoa e le uso ia saipani a mitua nai ua whailoa i mai fo i whaftai tene lava e whapena fo ona whawhailoa ia saulo longa talo falama ma lo so i fua manuia tuana i tau tui loma MV whape fo i le tamaita ia lo isa wha mausili e whatalo whatu fo ia fia ui vi taua toa lima ia le to faya fia ui o lo mafuta mai Amerika Samoa e fatalo fatu ia peri ia Nansen tea o lo fatasi mai talo falava le fionga ngal mon mana sa salu taitu ave e sau talo falava i lau fionga ma lo so i fu manuia ia ua fu tele le fatu anga ngal mon aftai ana kose ua mafuta mai talo falava o lunga leo ino le masino le soi fuol tu mai ta ia ana kose whaaftai tele lava i le whatasi mai umanuia le nei aso ta vita sopo malo le soi fuol manuia whatalo whatu fo i le mafta mai majori le tua talo whalava malo le soi fuol manuia wheilo ai mai ta vita sopo malo le kaukua kungu alo whatu from Brisbane, Australia talo whaaftai ia ia manatu ua solonga manuia totu ngā o le soifuanga nei e ala i le mālaia e pe ona whita i ai o tau le amatanga o le tausanga ua wheloi mai lo isa tālo whelau sunga Mr. Swifuina whaftai mo le tautua e nea fiafi still at work 5:40 break o mai le Friday hello pretty Mira dia lo fatu ia wale lei whaftai ia ono sa i ngā ruenga o le ni aso
e leo toi mamao fo ia maia e fa feilo ia tu le fa se man sa mo pelesa leota le ngate leo isi tolo lui e se kia en lina asi talo fa lava fa talo fa tu ia lauaki pesa mino talo fa so ifoina malo fa aftai fa se mai lawisi alam talo fa lava lawisi malo so ifo manuia e fa feilo ia tu fo i o feilo mai manu sa mo manuia fai mo manga luenga fe ngai le nei taimi o le fiafi fa aftai tele lava manu sa mo ana kose ia sa o fa la le la uftalinga prada so foina malo la so fo manuia mo le tawa ta i male langi e mamai la uftalinga o te fatalo fa te foi pa ia ma malu o le sa fa inga al saf sunga le fa tonu tuila e pa so fa aftai so male fa le tua sunga le prestene se pulona male fa le tua sunga fa fengainga mo la to fa le tua sa o mo le malanse o le ainga o le tua o lo mafta tu le nei fiafi pa malo tau tua tunu malo fai o le faiva fa ta male i aso taitasi la uftalinga mal sunga fa tonu lo ia yo faiva fa tau sala ai tap po ia tu le mamalu o le tunu manu ia le lua o nanga card place lo fa tu mo o lua alo fai ai le lua lava fa afte tele lava i le fa feilo i mai ia lo alo lo fa tu fo ile nei o nanga ia mo oi ana fa afte tele lava e fatalo fa tu fo ile mafta mai o le fionga ia sau o taloto o brown ma lo so i fu munuia sau fa afte tele lava le tua lo maulunga pe la o ino le masina il so i fua ia le ngate le o fa malo tu fo i tu te mafaiva o lo pun pono wai awa se manuia awa lo tatu o tunu malo nga lue after le fa lo long tinga no le lo fa ya Samoa fa after tele lava ele mafta mai manuia le weekend ya to sa i tawa to lima te lenga fio so fo manuia so fo ine lo fa tau tai ina o lo tatu por kalame o le fiafi fa lava sitimu to fa ta mai o savili le po na po se ya o mai le ni fo ya fiafi alo fai ia o anga na e pe ona masani ai lo tatu i tulangi i nai i le vasa Pasifika tatu te le te se ama tulanga o fa ia o le fai tau fo le o masani ai tatu pe o tulanga le nana a o i nai tatu tu a u mai le la fo la o tatu tel tonu ia ye o mai o tatu nei taimi ia pe te alo apelila ia pe ua o se tau tai fo le ua mapu mai se alo fanga sa tau tinga ai tulanga tonu ana ia ai tonu ai alo fangia fo e tua le fo longa fo ia sa mo ai la matanga o netu sa ai fa aftai o nai manuia o le uso vai ane lava pa i o suafa aftai e fatalo fa atu ia mahina talo lo mafta mai ana kose ia antono na o feilo ia tu i le pa i o falalanga klopo i ona vaenga taitasi e fatalo fa atu le mafta mai o le to fine o hana matautia langi mamai lua susunga le neia sofau o le vi inga lava lea i mea o pito lunga i oe awala va le fa maulaloina le vi inga o molia ia tawa i tō mutumu o me ngata ai lo tātou o sio singa ia o vi inga o lo tātou tua ai whaftai o hana o le nai manuia tonu o wa fo i maisi tā pena ngā whaapusa o le ne yaso a o hana i oe o le mesilia nai maua ia o lo e whaia lava le whaiva o tautua ai o te wha manatu pea le anga e pise i o anga fo ana na sau wai e taimi o le atunu e lo longa lo mati mungaso ia o le sao fia de tapenanga o ni wha pusa i tua fale o le mea monia ia o na tau nua i lo leo suanga ma ulanga ta miti nao na po matupulanga ia o le a umutui tui fo le a inga le o le winga na o le upuna o le umutui tui ia mantua na o le saka e tui tui ia wa pe o masani ia tatou o le sa o le umu ia ai a o atulola wai elenga o kaimila ki munga malolonga ai ele mafai ona o na faini fa pusa
ona o isi ainga e tapena ko a ulu ale o ngā umu ili tae o le asa. Ie waku la umu kwa isupa la vane fo ili whaafonga. Ia maa o le umu mtulanga whapena. Ia, ona umu tui lo le. E le ngata ala ili na. Ia, e te taa ai le weekend. O atu moe whaasopo la i le po le astona. Mana tua lao le tele a o fio anga o tātou watu Samoa. Ia, e le ngata ele o sio mato fui no. Tautala o tūlanga na, e masani ai. E sana le ainga e pusa le sua vai le tae o la sa. E malamane le tae o malamlama o toi pusa se aso. Koi sala. Ia, ai a whapena la ni tametio se ainga. Ia o lona winga la. Ia ua umu tui lo. Ai malo, whaaftei telea. Ia ua whailo i atu ana i lau ftelenga fiaui. Ia le fo i lau ua whailo i ane le tōwhai a fiaui. Ia i tamaitai fo i o le maafutanga le whalalanga klopo. O le ua sifon matasi minute te aineli tū lai wha. Ia se i momoli atu fo i se pesele awa lau tō whaafonga anga. Ia se i malo lo sio leo. O si mai lau whaafonga. Ai o fiua tausa ili sia ua i loa papau po le alenga ngana le ana pepese mai ei ana i te initi ana pepese atu nei
e lana manatuna o le tamaitai leo ohana le tau ngangana mai ai le pese lea. E mana ia foi ai whailo mai ohana po upu ia e pese mai ai lea au whai pese ina ne i mui mai tātou. Ia, ai o te manatua ia le upu foi e masani ai le isi lo matua o le matua e kalisia. I tua inga tūlanga whapena. Ia, e whapea mai ale lo matua. Ia, on sa ia o mea uma e whapena, ma whapene. Io e. O por kalame a ua whaafiafianga o le fiafi. Pese nga o whai pese. E whatalo whātu le mafta mai o le sunga le toi ina malolo manu malo le sunga ia i o sia e vile. E pe mai tau watu lo e malanga le sunga le toi ina. Ia, a moni le tau mate atu o le si ufonga le tai o fau. Leile atua, whai pele malosi. Ia, te o le te maa. Ia, tu sai o tūlanga e pe una iai fo i whainga malanga i le ni mai tau. Ana kose le nala so e foina. Umu tui o le whainga saka. Whai mapau. E maasani na whaatonu e sio ma tuta maa. O so i fua mai foi. A timu, una o le whai le umu tui. Le ngā ua timu ua susu wai le umu. Ia, le nā tonu tūlanga na. Si tau ia la au ina fo ina le ia se vanga le pola sto nai. Ia ngā aku lo le whapea. Ia, tasi ale i tūla se wha e moina ala polo le whai le umu. Ia, ale vavelo soile. Ia, e ngā ulu ai le amo le toi ina vane le wha fonga. Ia, na so lo lea ma le umu tui. E whawhelo e atu le whata simai o le sunga a hanta a whale whata Scanlan. Mālo so i fua manuia hanta. Ia whawhate tele lava i le whata simai. Lau waki pe sa mino. Ia e pi e fōlinga mai e tau sila fia fo i e whitalenga ia lau waki upo le pese. I se vai. Nā tā amal hi mal haha. O ia wita fiola. E whiu e so il dictionary le moaranga ngana lea. Lo iso wha mausili. Ia o le nai whelo i atu i lau whitalenga fia ui. Whaftai Mr. Vitawa. Siri ngai maua le lau a fionga le manuia tālu whalama. Whawhetai, mā lol so i fua. Whaale maua atu le te mina e whelo i mai ai. Fia ui i nei. Ia. Ai mā lol le whai whelo ai. A reisa whaia tālu whalama a reisa. Mā lol so i fua manuia. After tele lava i le whatasi mai. Ngana whaasaina. Oh. Ia, a tonu la o le sila fia le tina ia tangi ia. Ia, a lele maua mai ma le upu ia o le pipi hi li. Ia, salo sei nauta. Ia, e whaftai tela mo le vaenga pe ona whailoa mai. O tūlanga o tātou porkalame i le nei aso. Ia, a whale tūlai wha. Ia, o nou tū whafonga mai le tātou whaalinga whapisinisi. A whale tūlai wha o tātou whaalinga whapisinisi, tāli tūlai 5, ia, o tātou tala mai lo tātou tunu i Samoa, ia, a whale tūlai 5, ia, o tala o mea o lo tupu i le nei tūlangi o le lalolangi, ia, o le atunu o lo mātunu nofo ma au ma wai, ia, o whaasolonga nā o tātou porkalame, ia, o le awha o le wha, o tātou whaalinga whaapisinisi tāli tūlai 5, tātou tala mai Samoa, ia o le awha o le 5, o tala o Amerika nei, ia o na tātou whaasolsolo e lava lea, ia se e tau le tātou porkalame o le sa awhia le whai oa. Tala peli, whai mai po ua lava laulu au ia, a tono le tapenanga nā o le whaapusa o lo whiangai mautau. Ia le sunga ia whaitau tango o mawhita mai mālo lama le soifua manuia whaitau. Whawhita tele lava o le nae alo whangia le tua le soifua. Ia ua tātou mawhuta i fo le manuia whawhitai. Ia le la ua lua tunu u iau whailoa mai e la u mawhuta. Tala peili o lo whapea mai o le ngangana Vietnamese. Ia. Alo. Ia o a tonu pe sa wai pe tau ngana mai fa Asia upu ia ia masalo a lo fe filo ia le ngana saina pe ona ta u tangi ia man ngana Vietnamese le pe ona ta u tala fa ftai
Afte tele lava. Ia, ai langa o le mele o tele linga ai le tātua tunu. E so se ngana lava na le fia whaalongoa. Ia vai foi le saua o hana le na saua i soli. Le lua tu nei le pese alai pese mai hei au kilani. E whaaftai. La waki pesa mino malo lava le nei matou nei ua whaatu a timu whaaftai. Ia masalo o se vaenga po o polu po sa vai o lo lalai a la waki. Ai whaaftai. Ia talo si eia ua nao ni nai timu. Ai leo se a matango se si matangi whaatau tau i whaapulou e foi al kako atunu o le nei tami o le tausanga. E whatalo whaatu ia tiupi la whaele le ngata leo hiku pai malo so i fua manuia ua whaatis mai fo el tumata ia lo le whaafusuanga le pua talo whalama malo so i fua manuia ia te utou umalava whaafte tele lava i le mafuta mai. Ia e lau whaapea maia o hana mata utia o le ngangana moni ale na Filipino. Tolu atunu. Ia. Tonu le a whai eskenkenga mōs teimi. Ia po fia tonu ale atunu. Ia. Ai taltonu ina umalava o tau. Ai whaaftai tele lava mo tūlanga pe ona whaeloa mai. Arai se whaia mālor se fua manuia lau fitalenga se fua ina mālor wha mālor se whaatalo whaatu fua ilai til sunga le whaatonu tuila e pasua mālor se fua manuia ua unanga o le nei po alo whaatelea tu whaaftai ala iloa lava reisa o whaafeilo i mai ma wha manuianga whaaftai tele lava ua mātou pale ia vaenga lua sulu minute te ainele tu lai wha ia toi tātu fua se isia tātou peselea ia i o le tātou lava la ngangana lea la alua tu el tātou whaafifianga lea. Usima le whaafonga.
dedication. By then you will know the meaning of love and affection. I'm gonna worship into the word of devotion. Shall between your face upon the taste of dedication. Give you a lesson in life you like in education. By then you will know the meaning of love and affection. We someone love who are all feely. Only answer for it. Let's have a survive. I told you, if I'm your of devotion, shove it in your face upon it is the dedication. Give you a lesson in life you like in education. By then you will know the meaning of love and affection. I'm gonna worship into the word of devotion. Shove it in your face upon it is the dedication. Give you a lesson in life you like in education. By then you will know the meaning of love and affection. Yeah. Atonu o whaamaliena fo i whaafongaanga pa i o lau mafuta ia i whaafiafianga fo i pe o na tuina tu pea wala uto fita whaafonga mai le nei vaenga o le tautua lo whariwalesi o si ufonga le tai apou. La waki pesa mino ia lela o mawatu ia o sini Australia lo o alalai le fitelainga ia la waki o le mesili whaaftai la waki o le nā ua pa upea ti munga i lo tau i tūlangi ai tenane whai o le whainga tāsa i ai lo tau atinu ui nai vai aso o mawai atu ai whaaftai le atua o tali tāru sanga ia ona o puapua ngā whaone nā tura nā whaina ai ia le nā whai vaenga o lalangi o lo tau a whioi ia i le mālaia e pe una iai. Ai whaaftai la wake tu sai o le whaalinga ua mau atu. Ia le ua whaapea mailita mai ta ia lole. Ia ua le aisia o ngā ua koe fo i kama savai. O le ale o ngā o le a koe ieri i lole. Ua mai atu o tama. E whaapea nā le soifuanga. Le teimi ai aini umea ai le tangata ma se mea sai ai. La foi se tūlanga māua lunga o le alofa na iai pe a whaia o se whatinonga whapena a mai ia le tūlanga le nā tātou te talatala no ai se mafutanga na le leia ai ai loni to tūnga e ali mai ia e fiwa e koe ka o fika mo le moku ia ai whaaftai tele anole e tu sai o le whinangalo e pe o na mawatu. Ana kose o le song request please o le pese a talapeli Don't Forget to Remember Me ia by BGs dedicated to the audience and you too brothers for your awesome service. Thank you. O le lei o le a tau tapena atu ia ona leo toi minute ma se kone i ona latu lo leo le isi a tātou porkalame ia ai oi le leila whaftai o koe anga o kam mangongo ngai koe alole ia o tamana o tamole aingo le tai i le whaafikia po atu langa whaingatai ali mai ia e paua langa o tama e whaamaon nia so se mea tamana tamole aingo le tai tamanono e whai kama o mokele sa la whai e mawe ai niu mea ia ai o tamanono la i le ia popole i le ia ano i le pola mo tua paua le mea taua o whaafonga anga a tangata e tenane o le silfanga le atua whaamaoni pe e inga i kama mangongo whaaftai lole e ingis kama o koe penga koe kama mangongo ai whaaftai ia o la whaamoto atu ia la ta pese lea ana ia a pe mai ia ka ko live ia al mesidi o marie foi lo finangalo usi mal whaafonga my heart won't believe
that you have left me. I keep telling myself that it's true. I can get over anything you want, my love, but I can't get myself over you. Don't forget to remember me and the love that used to be. I still remember you. I love you. In my heart lies a memory to tell the stars above. Don't forget to remember me, my love. On my wall lies a photograph of you, girl. Though I try to forget you somehow, you're the mirror of my soul. So take me out of my home. Let me try to go on living right now. Don't forget to remember me and the love that used to be. I still remember you. I love you. In my heart lies a memory to tell the stars above. Don't forget to remember me, my Le tautua whaiwhaipea le Al Rupios Junior Canceria Market i le ai o Long Beach o lo o tautuaina o e Samoa i le fitu aso o le vai aso. Te tala i le valu i le tai au se ia pa ia le iwa i le afiafi. Whaatumulia le maketi i so se o loa Samoa e te filifili ai. Maua tangatalo Samoa, talo fiti, pusa fai, pusa mamoe, pata mai New Zealand, tanga lauru au, pusa turkey tail, po muri pipi, maua le tau sami vela, mo tātou Samoa, mai le aso wharaile se i pa ia le aso sa. A o le tau sami Mexico la vai e te tala i le fitu aso o le vai aso. Ma nei a fo i ai whai te swing o le tau sami, i oe, o ma te isi le talo ma le whaspoi masima, ai alo ane i se tau sami Mexico e wha masani ai. Fa tonu se po avela ia po le size 2 mo aso fa nau ma so se aso fa ilungaina a fia lafo fo se tupe fa mo moli sa mo ma so se tunu o le lano langi a wani ngalo o lo iai fo i to tonu le Al Rupios Junior Market ia le au unanga le Vico by Western Union money transfer le Western Union malana au unanga malana tautua ua loa tausanga e lafo nei e maua nei e uma nei fo i lona wha ngai na manatua e afe ane i le Al Rupios Market malana au unanga le malolo i le fitu aso o le vai aso
o le tuatusi 5 tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. Ia pe telefoniane i le telefoni 5 fafitu tasi iwa valuvalu fesili mo le lipule o Ruben Gonzalez ia po le tamaitai o fou le leisi uavi Myers malatua le au nanga yo hello El Rubio's Junior Market i le fitu waso o le vaiaso. O le ai o San Francisco i le Bay Area. Ia o lo fatuina i foi le pisinisi po le au nanga foi se tasio ano le atunu. Ia o lo lango malosi foi le tutua si fonga le taia fo o tatu feilo ia pe le aso mo le aso. O le kampanila le na u faingoina o le Sir Winston Financial Center. E mawhai o na au naina le pa ia o le atunu ia maso stangata lava i mea tau loans, ese home loans, LFI, FAH, refinance, reverse mortgage, jumper loans, ma VA loans. Ia po loans mo la tona au nei le malo e ala ia na vai ngā au. E mawhai fo e o na so swani i loan tau pisinisi po commercial loans. E au atu fo i le la tu au nanga i fale whaatau atu, ma fale whaatau mai, whapea fo i mea tau real estate investment. E whapea na fo i ona lantu o unaina, so stangata lava i life insurance ese, o atu lava la lantu o unanga iai, e mese fo i lantu e le mwhai ona insure o lantu soifua, ona o mea tau health issues, e iai la lantu o unanga e mwhai ona insure ai oe. O fo ilai te popole be a whai ele ei sau social security number o sau nu mela i le nia tunu. E ma whai lava e lo lantou malosi ia maleanga waa e pe ona iai ona whai alau insure ia mo lo soifua. Nisi lava enga e fia malama atili iai pa sota iane le whale tua ia Marietta Luana Naoa Winston i le nu mela o le telefoni fe anvea i tolu tasi fitu valu tasi o valu. E le ngata lai mea tau finance le au nanga a le Marietta ma Luana Naoa Winston Masionali. Ia ua ye malala whale maliu le na ua ta ua le Sir Winston Financial Services. O tūlanga o le whainga tā ai o le industries na i le neiva i tau ono o le taunga tele. Ua hae ai se manatu fo i soaswani o le nei fo ia lii molona whale tua Samoa. E wheso soani i tangata e ala lai le package na ua tā ua o le pre-need funeral arrangement. E mawhai ai o na o sia se whengainga mai la tau ia ai whailau peimeni. O le matua i wha maa a venga la mo le vaina. O tūlanga ana ina ia wha manatu mai pe ia i tātou. Aua ni no fuai. E pise i o tātou o Samoa. E whainga tātele o na pele longo le leifo i le whaafonga. Ai tala noa i mene o mariu. E ia le manatu e le tai o mai le oti. O le pule a le atua. Ia ai ele mai loa me tutupu i le soifua. O le tūlanga lale na wa e ai se anganga lofa ia Luana Masionali. Ina ia wha maa a venga a wale taunga tai o maliu i nei vai tau. Ia ele ngata la o tūlanga whapena. Ia le aua ofa mai e whaile pei meni. O whea ngainga lana. Ia e mawhai ai ona o sia ma le aua hunanga lea. Ia i vai ngā tupe mawhai ona e ngā whatia i lau malosi. A ele ngata i lea o le umi o le taimi e mawhai e ona e tutongina le pei meni lea. O le sifo i vai ngā tā ua o le au nanga lea. Ia po ngā whea lama o le lalang nei e te a ngā iai. Ai ni wha lawe tutupu mai e mawhai lama o na transfer i a tūlanga o lau package lena tongina ma i au pei meni. Ia ona le ai lama leo se vai ngai wha poleina ai i a alo ma whanau e te nani wha o ainga. Ia ona o tūlanga i le mātang o fie ma le leita pena o le unanga lea o le Sir Winston Funeral Services. Isi lava enga e fia mana malama atili e foi o le telefoni o le ofisa fitu
ono lima lua, lua tolu lima iwa. Ia pe o telefoni al tamata ia luana, e pe ona silsila ma iai, tolu lua tolu, tolu tasi fitu, walu tasi o walu. Ia o tūlanga nā, o kampani o lo mātou, o si whiangainga ili ni fwoi vai tau, ia o mafuai, ona maua pea lo mātou anua, e tautua ina ai lo tō pa ia ma lo tō malu. Ua toi nei o ni nā yaso, ia o nā a whea fo i lea ma tali mālo le nei atunuu i tutonu o le nei stete a e le ngata i lea o tutonu o le nei o le county o LA o lo o mātou no nofo ai e ala i le taamilisanga lea a le IRP po le HSBC LA Sevens rugby. Ia o lo whalewa lesi la o le si ufango le tae o faufa tasi ai ma lana paanga o le Samoa ua tasi ia i lalo le tainga le fionga ia Samoa e te nane foi o le fionga e le whaatono o le nei o unanga le sunga ia tuila epa. Ia o la uala na o lau tau la mua ia whaatasi ai ma le fisosoa ni maia e kalesia e promote ia le taalonga lea i o tātou lama tangata whaatasi ai ma atu moto o le Pasifika nei e whātau sanga o le whaamoe le ta pena mai i nei ina ua iai foi tūlanga e pe o na mafuai o na ade seina mai Las Vegas ia i le nofuanga sana sani ai i tausanga umawai. Le la ua tali malo ai le LA County ia mo le LA Sevens na o le atapena i le aso luas funmareiva sa ia o atu i le aso mua o mati ia o tūlanga la na whaalau i loa tuai o lo o ngā lulue ai lo whalewa lese o le si ufonga le tae o faufa tasi e mal Samoa ua tasi ia i le promotion lea a wale ta alonga e pe o na iai ia o le lango mai lava o tātou tangata ia le vaenga e mana o mia mo o mia le lango mai ina ia a le leile ulua i taimile nei o lona winga e le to e mei ese le sevens lea ma tātou ia a e wha wawa i pea se ia o i le valu tausanga o a toa le lei iai ia tausanga whaatūlanga ina ia ona mo le tapena ina o le taalonga o le Olympics ia e whaatino ina foi ma whaia i lau ele o South California pe ona iai ia tūlanga e pe ona tapena iai mo le isi valu tausanga a le lei lao na lango mai le tātua tunu tūlanga lea e pe ona mātou ngā lulue ai e promote e le taalonga lea ia o lona winga e le to e tau o mamau i tātou i neisi stete ia o le a whai e le taalonga ua whatawina tickets ia e peta iane e le o ia i mātou i nei ia ni tickets a tonu na o tilo ane ma tangata i ane ia o tickets na o le la7rugby.com ia e whatawina e o le naua mamoli atu ia le maenga le na e whatau online ia a le o le na mala uane le numelo le telefoni na o le tasi valu iva AXS-TIX TIX o le telefoni la le na e mawhai ona e mala au ma whaafsota iai ia pea o fia maua ni tickets ia po o le alu sao online ia o le nau whaatawina le upenga te whailangi ia tickets a wale whaamoe lea aso luas funmareiva sto na i muli au Februari ia se ia pa ia leo Samoa o le masina o mati o tūlanga foi o le tapena ina pe a whai o tau sa ili ni a wanoa mo o whale ainga, food booths, information booths ia ma handicraft booths ia o ilunga o le online e whaafsotai umai mea le mawhaia i mātou po le awhionga ia Samoa, po le sunga ia tuila epa o na fisosoa ni atu tūlanga lea pauana ngā luenga i la ua mai mātou o lango lai ia o le whaatautaia lea o le promotion ia e promota tuai le taito fitu lea mo tātou tangata ina ia mautū ia le awai atu o tātou tangata i le whaamoe ia o na le toe alo e se ai lea o le au nanga lea mo lo tātou watunu i nei o le isi foi vaenga
ia o loo iaisi na sa ili ngā seleni lai titi ia awala fo il fa moe moe e pe ona fonga ina atu le sunga ila wao ia tu ila epa sua fa afte sua ia i temi fo i alala tuai ma fio tuai le no fo nei ia ma tautua lo tau pa ia ma lo tau malu ia o le sa ili ngā seleni lana sa mo utasi mal si ufonga le taia fau awala foi sa tātou whaatali atu mō na ia tātou tamata alo. Ia ole a malanga mai i nei li nā vai tau. Ia wala foi sa ilinga o se ai o le tātou atunu uli ni tausanga e ala i le tauwanga ala kapile na taito fitu ale lalolangi. Ia o nai whaalinga la nā whaatasi ai ma businessi e pe on whaalau ilo atu. Ia olo o maua i le nei aso. Wala foi lau tau fita whaafonga mai. Whatalo whātu ia alwa to aiwa o lo whatasimai e le ngate lea ia o le whaafeiloa ia tu ia Juliana Apineru e le ngate lea o Jasmine Scanlon ia whape foi o na whatalo whātu le whatasimai o le sunga le sui kopo le sunga ia lotu a inga amu maa lotu e fua manuia e lau sunga le sui kopo whaaftai le tua o le nai manuia wha moe tau loa so o alo H. Ellis Wilson le ai lau fitalenga wha fefea na whai mai o le tama manono e wha maoni ai o lae le iso o le pā sorry e lae le iso o le pā a le tama manono ta alofa i lau fitalenga i le fonga le porkalame ua na o tamaiti o le motu na tō ai tau nu iai le tala le lei ia ma le liu wai le tuspa ia na foi wai a mai na me fainga ta lava fa moe e moni ai le so le pa sia makokama ia ai e fa peia ia fa malo ia le ne yaso ia o tota mo le motu ia o le upu fa ia o e nei ia o tai au o le mesilin fa aftai ia o le na lava e peia upu foi le masania fia lava o le lalolangi nei o lo a fium papa awai su e lava le fa malama ai e le ngalo o le taua i o le vaenga fa aftai tele lava i le finangala pe on fa alia i lauto fa moe tangi to minusi leanga o tama o le ainga i le taina tau nu tonu i le lotu yutuan yani freu o le tafsil fai e le puyai o ngā tai o le maatele o lo o te tanu eila au le tamaitai o taua nā whanua ai meise foi o le sunga ia le a taua le toa sa whaia na au tau ma lo whaaftai se vaila le tā ua o le kakala ko o awanoa ia le ala ua mai tau le leima ia e tapunu umea chief tapunu au ange i wha mau le foi lau apil tūlanga le o ngā tai tonu ai i na ta tanu ai la au le taua ia o le mafuanga foi lana o le maua o le ingo le fautasi tutu o le fiuanga o le puia i manono la au le sawari ai ia se si fesiliane ana ia se sawari i le motu lea ia leanga e tu sa pele i nofo ia na fanua ai o le ingoa e pe a fo e mafua mai ona o le sawali o taua o na fanua o ana la auna te tanu tonu i le ngate fale o le motu ngate tonu lava o le puyai fai mai tala ngata ma o le nei ainga o ali tangi malau whaafonga mai ni te fo se mau o lo o ta fi ai ma se mau ai pe o e foi leisi teine o le motu lea. E wha peo i tonu ai le motu foi leo le tuye. Ia, ta ilo iai, o tau mātutu e si la fia ia vaenga. Ai, pia na o na mātou wha longo iai pe uni wha ngongo fo ie. Ia, ai, o atu ina maavatu mea tonu na te tanu ila auna. Ai, na tonu ana mawai le ingoa o le fautasi o seo mātou nuu na ili puya. E whafte tele a mo whinangaron whalia. Ia leanga o e ui ai mea le lalolangi nei. Ia le awe le wha mua ma le wha moni. Ia le whitalainga ia wha moe.
ia o le fu o so fa mo me fa le nganga na li liwa ina le tus pa ia oka o kai ia o ia se si o sili ai fa aftai e fa talo fa tu ile fa tsmayo Eddie Danielson malo so fu mo Eddie ia fa tse manisi wa le ma lo o tou suafa e pe ona fa tse mai si lo fia le le tua lo tou lango mai I le au nanga le nei whalewale sil si fonga le taia fau. Ana kose, it's 10:40 a.m. here in Mount Isa, Northern Queensland, Australia. And we are expecting 42 degrees this average right till 6 p.m. tonight. Very, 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 we can forecasting le na walot fast food malut keri. Ola. Ia ona e pese I ona atono ai o le fata umatu le mu ana. Fa matai ale na. Ia lenga e moni ai foi. Ua ka ho ko foi ngai kulangi a o fewa I meu fa fianga. Se umbangi se fa fianga o ka le fie ia I le vevela o inai Queensland ia ai faaftai tele lava mo le whaeloa mai o ia vaenga ana kose skipil to spa ia issue aso e foina because it's very malo faaftai o pea ona whaeli atu o tato po kalame fufoina ele nei fiafi ia o le na ua mai atu tatou wharinga wha pisinisi ia ai tau nuku mai loa le whainga malanga al sunga ia Dave sai u whale mua talofa Dave malo soi fua manuia whaafte tele a ia I le whatisi mai tala peili la e pisi chief e tau whaawasenga langa so le whaafetai a chief pe a whai o le na ua a mata o na whailau pre-need funeral arrangements Iwe, o le teimi ale nei e pia ona iai wha upunga fo ngā lulua manu au a onga le tusi sa wa a ho o mai le pongi sa ma le pou liuli e ai se mea mwhai unto e whai e whafte tele tapunu anga vale chief umanga wha mau kako notes na le lei whai ma share mai ai whaaftai tele aile vave o ngai o inga tūlanga ia ngā sū lau tafi tau talaso ngā sū whatalo whātu lau sunga o lo tūl tātu saile ni as wharile ai moli atu o lo whaanga ia Asiata Jerome whanana Gray Costa Mesa California whapea ia namulau ulu Alapati San Diego California so I fōmunuia ngā sū lau tafi tau talaso ngā sū Utah whaaftai lava lau whionga talo whai wale lei o le ata pena se pese mo ia fo ita mali o le atunu ngā sū e alo whina ngalo le nā ia ai pisi li au na ta ona e whaafafonga mai se pese le fionga ia whanana ia ale a wha leo ia I o lo whaanga ia a o whaafonga mai ia le e wā e pia o le nickname o le Leo brother ia atunu ai o te tifo I o so mai lunga ia brother ia o na te tau tonu a lea ma alo whaanga e pe o na moni mai o a mai le malulu ia o tonga su ia ai whae tete ai whaafte tele lama mo le whina ngalo John mai whale talofa John ma alo soi fua manuia Andrew mua ava mua vaa talofa lava whaafte tele lama le whaatasi mai le nei taimi ua toiono minute o na tā leo le tūlai 5 ia ona fonga natu a tātou tala mai lo tātou tunu Samoa ia e mua ai pe a tāle 5 ia ona so ai lea matala o le tātou atunu nei Amerika ia e muli mai ai ia usi mai lan whaafonga ngasu a whai o whaafonga mai le fionga ia Asiata Jerome whanana masalu wa Asiata le tamalua angsu ia le anga e whaingata o le tamana whare I tu mua ia whapewhoi le fionga ia whanana ia o le pesele nei o le amamoli atu whapewhoi le fionga ia le whitalenga ia namula ulu ale pati ia o lo o au mau I San Diego ia e mamoli atu ai o lo whaanga o le sunga ia ngasū lau tafi
tautala songa su. Se mai whafonga. Fati o kunei matale fiu iwa ai awe le alofa ua tau aso i le masiasi no le tiu i wha matala o talu le alofa ua ato atoa pele le ingalo i tai sau whasoa tu manu ai lili a ile fena inga ua o siane ini mo bave e se liti po se lia lo ua lo fa sa fa li lo fa nau nau atu e a o e la ulupe ua ngatai lo fa moe moe o se ie folasia i malae le malosi o lo umana o ua dilidili whaamano ma i lunga o puao se ia tu o le fetua o tau sami mai manu o le vaveao le ilia ina upupe a tamama Fati o unei matale fiu iwa ai awe le alofa ua tau aso i le masiasi na ole tiu i wha matala o talu le alofa ua ato atoa pele le ingalo i tai sau whasoa Fatalofa ma whawhelo i atu i whaafonga anga si o tātou wa tunu o Samoa o lo alalam papa au i tutonu o California i Amerika. O le fo i umaua le nei avanoa tātou toi so tae atuai ia ua alama le whaafonga anga si o tātou wa tunu i nisi o meo tutupu le a tutupu sa tutupu i tutonu o Samoa nei. Ia lo mai o le nisi nei o whaapoponga o tātou tala mai Samoa. O la tumu atu o tātou tala ua lapata ia nei si o tātou wa tunuu i lea fia i lei matangi maalolosi tō whaatau tau ma o le a maalolosi lava le palasi o timunga i le tele o vahenga o le tunuu. O nei lapata inga o le a fia i Samoa i le whai unga o le vaiaso. Ua mafua nei lapata inga maalolosi o no ave o le matangi a wha maalolosi ua whai ngoa ina nei i a toni ma ua toi a fia i foi ma lapata ia i atu motu i se sifo o le atu nuu o fiti. Ma tu sai mwha momonga o le alanga matangi, o lo anga isa o lava, i tonga mani we, i le whaai unga, o le vai aso nei. E tu sai mse li poti me le ofisa wa ai tau fiti, o lo i le vaanga numela mua mua, le nei e wha. Ma a whai e tu mau ai pea, i lona ala matangi o lo o iai nei. O lo o ta oto lea i le tu se sifo fiti, ma o lo anga isa o atu lava, i atu motu, o tonga mani we. La solana nafi na whalia mai ai el pūlenga o fiso waa o tātou atunu o Samoa le tau fia i leo ala waa i le waa o motu e lua o polu masawai. Whapea fwoi ona tāpuni ai ma whemalanga inga i le waa ma Amerika Samoa. Ua lapita ia e fwoi i la tau lo no nofo tū la talata i vai tafe ma au vai maunga i le ono a fia i lea i ni tāwhenga o no le malosi o le palasi o timunga i le whai unga o le vai aso nei. Ua whaaria la e le ofisi silipule lango lango o le waa ai tau i Samoa nei le whionga mulipola ta inau au se tālia titi maia wana o timunga mamafa lava mamatangi tau whaatau tau o le a fia i Samoa ai o le a le a fia le tātou atunuu i le a wha o toni pe a fuatu la ilo na ala matangi o lo o iai nei o le malosi o ta vilinga o matangi ma uma e si i nisi o teimi o na o le vai teimi lava le nei o le
a fia ai o matangi mawha I totonu le vasa Pasifika. Wa iei foi lalo lātou whaasirisilanga e tau fia ai wa whangota o na ole malosi lava o le sisi o auma ma le palasi o ti munga malolosi. O ni ziutala o se matati e fau wa tau mawhai iai le e kalesia katoliko I le ala whanga o lota whangai sa fata e na o le tau wha lava mata whale ai o lo tau mawhai nei e ato le lātou ngā luenga o le maota tāpuai ia po o le whalesa o le ala whanga ia malu manu lava e le malosi mai tele o ti munga wala pita ia nei le atunu o se whaaringa lea a se tasi o tamamatua o le awhio anga o le fionga ia le tu wala afa mai le awhio anga o nuu suatia masa anapu o se tasi leo mata whale malosi o le nei e kalesia o lo ave nei maangai o tupu po le tai ka muta whapea ai foi manisi o mata whale o lo tu malosi lava ili fausia ina o le nei whalesa o le manatu au tu o le ekalesia o lo tārsanga ina le fionga i le tai o le ekalesia le aki e pekupo mo se la tau lava matanga luenga e whaatino ai o la tau tua e ala le ile ekalesia katoliko I Samoa nei na whaalia le nei tama o lo tangi lava I lima e nei mata whale e wha le whaatino ina o le nei ngā luenga tele ia o lo whaia le nei ekalesia le upu fu I le titi ala mea ma whaatua I le tua e mawhai ai me uma ua whaalia nei e le fionga I le sui whaamasino sili le fionga vui Clarence Nelsons lo natalia lea o le lui e le fionga I le li pāle mia o Samoa ia wha Samoa uma le wha o ngā yoina o tau lumanga ma le tusia o whai unga uma o le whaamasinonga I mulinu o le lui e le fionga I le li pāle mia ia wha o ngā lava le tātou ngangana I le whaatino ina leo ngā luenga whai a le whaamasinonga o le la ua tali I oe le sui whaamasino sili I vanga uma lava o le lui ai se I vanga nae lava tau lumanga o le whaamasinonga mawalunga po o le Supreme Court e te tau lava o na whaalili wina whaaperitania o na iei nisi o whaai unga e tāpā ai e le whaamasinonga whaavao malo ia po o atunu o le tau pulenga le Commonwealth International Court of Law a o isi o mata upu uma lava o le a tau mawhai lava I le tātou lava ngangana wha Samoa na whaalia foi e le sui whaamasino sili o lo tele lava o whaamasinonga o lo o whaonga ina ai le wha Samoa le foi o lo iai le whaamasinonga o whanua masuafa e wha Samoa uma lava lo na whaatinonga whaalia e vui se I vanga nā lava o sao whai pe iai foi se lo ia papalangi mai atunu I whafo o na tau mwhai foi le e whaali liu le whaatino ina o le tele o whaamasinonga I to tono le atunu ua whaalia foi le langolango ina e le fionga I le tamai tai pulisili o le matanga luenga le susunga ya moliei se mi va ai le whaatino ina lea o se nei suinga fou I to tonu o le matanga luenga o le tausanga nei wa atoa I le lus fulu tausanga talu na whaavae le au nanga a le whaalapitonga o le meti I to tonu o Samoa o le nei whaalapitonga o tele so na sao I le pa ia malmamalu le atunu ia I latou o lo maua I ngase le pipisi po o le non-communicable disease o nei whaamai au fiai le toto mawalunga o le suka o le ngungu kanesa ia maisi lava whaamai e ono fisosoani ai le meti I le atunu o le vai aso atoa la le nei sa whaatino ai le tele o latou pon kalame whaalauiloa a o le so ua whaatino ai se latou sauninga whaapitoa I le malai fatu I songi ma e se fulu nisi o awhio anga mai upolu whapea I foi mani mo tele I se la whai ua wala au lia I le nei sauninga o le nei sauninga e au fia I le whaaringa leo latou kuka o mea ai ese e whaunga ina ai whala au aina whapea I ma whala au tau mawhamata ua whaafitai ai nei e le nei whaalapitopitonga le laulango sua le malo I le latou whaamoemoe I le so wa latou whaalia e leise tupe te tongia I le so ai na o louru awai lava e tofo le tele o kuka ese o lo fso soani ele meti e fo ia ile tele o whaamai pipisi o lo a fia ile tele o tatou watunu I le wala na lo wa ile nei aso ile palasi o te munga peitai na wa ile whaatumulia ma le lolofia tu le tele o le atunu e moli mawina le nei whaamoemoe I le so le alo whaatino ina I le malai fatu I songi o le aso tolu se fulu o le masina nei na fuafua ai le matanga luenga o puna oa whaale nātura ma le sio manga e whaamaluina ai le tapu o le whaangaina leo o foam cup ma plates
Po o ipu fai potu o lo whaonga ina. E ngā sese ai me tau mawha i le tele o whaalawe lawe. Whapea fo i le whaonga ina. E le nisi o whale einga i tutonu le tunu. Pe tai o le mai aso nei la ua toi tolu po ai. Le teimi e tapu ai le nei whaonga ina. O nei i tu a i ngā ipu. Ua whaalia le matanga aluenga o le talo sanga a nisi o le au whai pisinisi. O lo lātou au ina mai nei ipu i tutonu le tunu. O le talo sanga le au whai pisinisi. Se tau wha mai aina. Le tele o lātou oka, o nei ipu, o wā lama le whaonga ina, ele mamalu le tunu. Ua fuafua la le matanga aluenga, o le whai unga o le masino yuni, o le a wha mamalu ai loa, le nei tapu. E pei foi la o na wha mamalu ina, le tapu ai o tanga paper plastics. O le wha moe lava, o le matanga aluenga, o puna oa, wha le nātua, ma le siu manga. Le tele o le a fianga o le tātou siu manga, e le ngata i le lalulangi, a o Samoa nei. O nisi o tātou tala, ua whaamaunia mai nei le pulisili o le matanga aluenga o whai ngā pālota i Samoa nei, le fio ngā whai mālo matu mua Matthew le misio. Le matua le mawhai ei lea o na pālota mai se tasi, pēle se tala mai ia tunu i whafo, a o lumana ia i le whai ngā pālota tele le tunu i le tausanga fau. Whaalia e whai mālo matu mua, e matua se lama whaamatalanga, o lo whai e nisi i lunga o penga ta whailangi, po le social media, o le ama whai ona e pālota mai, ia tunu i whafo. Whaalia e whai mālo, e le aima so lātou whaasirisilanga, po se whaamatalanga, e whaatanga i le vaenga, e na o ofisa lava i Samoa nei, e mawhai ei, ona whai lea tūlanga. Se ilonga foi, e o i le tausanga fau whato a mawhai ei, ona whai to o tasi lava lau pālota, e to tono o le potu, i tū mālota i tasi, o le a atofa lea, e whai e whai ngā pālota i le tausanga fau. E iei lava nisi o suinga o le tūla whono, a o lo whaatino ina umalava, le whaatino ina o mea umalava tau le pālota, i totonu o le atunu nei i Samoa. O nisi o tātou tala, o le u whaalau iloa mai nei, le pulu o Samoa, o le ata alo ai i totonu o Hamilton Sevens i New Zealand. E tālonga mua Samoa u whaailoa mai nei, o le a whailoa iei, ma le au malosi a whiti. O Australia ma Argentina, o isi au o le aso so ai i le tātou pool D o lo o au fia i Samoa. Ia, tālu si ia le tau mwhainga alo mo whanau, i le whai unga o le masina nei, kouda manu. La whai o te fo i mo tātou tala, manu ia te le lava lau tāpua inga, manu ia fo i le alo atu le whai unga o le vai aso, ai mai se ai o le sāpati pa ia le li, whaasoi fo ia, ma ia manu ia. Tono le naua, ma wale le mai le wha whonga anga le tunu, ia le whonga ina mai o tātou tala mai Samoa, e pei o na whonga ina mai le whionga ia tau wana lo vita fua, ia o le sui o le tātou walesi nei o le siu whonga le taia whau o lo o Samoa, ia a wala whoi le ngarua ina, ma le tuk whaatasia, ma le whonga ina mai o mea o lo o tutupu, mea sa tutupu, ma mea ole a tutupu i lo tātou tunu. Ia, e whatalo whātu ia Margaret Kaulu i lupo wa ai lua i le ngante i leo, le whaafeilua i le ngang whaalualo, i sunga ia Iona Tana lalo ulu, o langi o Petaia, o lo whaatasi mai, o Niko Kalolo se iuli Niko, tālo whalava, ma lolo so i fua, e le ngante i lea, o Ailini siaunu ua, tālo whalava, ma lolo so i fua manuia, whaatalo whātu fo ia Tali Siaki, ia o Maretta Nelson, tālo whalava, ma lolo so i fua manuia, ma le langi mama. Ia, tonu o le ua, ia, o lo i el tātou sui o lo i lunga o le leina, whaatalo whātu e le ngang whaalalo. Tālo whalava e lau sunga o lo o naua ielu awa no i lunga o le leina. Paskai lava mo le avangoa. Panguia lava kou sunga mal kou kua kako wakungu. Ia whaaftai a wha mole lava pe whinangaro maria o aile sau noa wha mole lava. O ngasu, iuta, lau kafi kau karaso. Malo so i fua ngasu, ia whaaftai tele lava e mo le wala au mai. Facebook, o ke ewa pēne Facebook, wale o kua, wale. Ewa mangura ka kanku si lanu nungu mena kou riki o wha mole. Talo whai. Ia, o lo o, ia e fo i o lo o,
whaale tonu ai le au nanga le mawhai ona o mātou poloka ina atu o tau o woma pa anga si fonga le tai fau ai ia ia whaaftai ia whengai mare maruru ia whaaftai tele lava ia ai whaaftai le wala au mai a tonu e alu lava le lei mai ia manuia foi le aso whaaftai alo whaat fo inga su manuia le fiaf so i fua ia o tūlanga nai pe o na iai i al whaafonga anga le atunu i tala fo ina le putia mai o le tātou sui o lo i Samoa ia i mea fo i o lo whaanga solo iai ia i mese lama fo i le taua a fia fo i o lo tātou atunu e le ngata o se sifo a o se sae e pe o na mori mawina mai e nisi fo i o wo ma mai o lo i le tātou atunu i Amerika Samoa ia le te tele o ti munga mamatangi yangi whatau tau le fo i la o le putia mai i Samoa i le whainga malo i upolu masawai manono ma apolima ia o lo i heita atu i lapta inga o wha malo losi ia ai o le nalae a mai ma le unga o le tala ia e whaafie inai e pise i o lo a ngai le a wha ngai fiti wha solo atu ai tonga ia ma le atu moto ni we ia ai o tūlanga e pe o ntawa a fia ai tātou ia ono matangi tō whatau lava ia ma le lolo wai o ti munga ia ma tūlanga o winga o le tau i le neva ai tau ia ai o le nā fo i la ua suia le ngō le matangi e pe o na iai ia sārai le a matanga ia le o toni i le neva ai tau ia masalo i umatu toni ia o sesi matangi ia masalo pe i ngō Samoa le makangi o le sesi matangi le lumanai ai tonu le na wolongo maua mai le whaafonga anga ia tātou tala mai lo tātou tunuu ia fili tuuao tālo whalava mālo soi fua manuia ia o la so i lola ma le pese pe on tālo sangaina le tumaitai a ohana mantautia o leo sifuru ma le 2 minute ta nei le tūlai 5 ia a mai ala le pese lea ia on watu ina tō whaafonga lea i le tu ina atu o tala mai le nei atunu o Amerika ia pe ona saunia i le nei aso Matala
Wanna kiss and hug and touch and make that fun tongue with you. And girl, I'm going crazy over your prettiness. My heart, my heart to pay your all your love, loveliness. This song is dedicated to my one and only girl. My one and only girl that I will call my whole world. Give me one love, this my one song. Yo, Shadow, Big Chris, Jimmy, long the song, yo. Boy, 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 and baby, boy, boy, boy. I'll lay you for and ever fight some more. Time will never lay out my love. O le ua sifuri walu minute te e nei le tula e lima, ia, o hana atono le na ua momoli atu le pese fo na e talo sangaina, ia, wha marulua tu fo no le umi na whatali mai, ia ngai ua mangu e pūlolo parankeke le umi whatali lau pese, ia al mesiliari na ua momoli atu, e whaftetele lama le lava papale mai. Wha marulu atu ana tu sai o lau comments na mai malo whenangalo ia ona ua vave fo ona pise i o le nae tau mai tau atu pe fōringa mai na e maua le whatali noanga o le whianga le pale mia e tu sai o poloketi na whaapaia ma tatala i le motele salafai e au fiaila ma le vai tau mawhale na lo tō fio anga i sa taua i vaenga te tele na e ono pise i e wha awaranga lue sa tatala ai ia ma vai tau mawhai a fio anga e lua pe o lau tau mai tau atu le na i ai o le tupe a toa i lau mai tau atu i pe on wha alia ia e atu whatasia la awala te tele awaranga lue na ua uma na wha anga lue ina ma toe te wina ia whatase mawai na ia o le whainumera na o le tupe na whatino ai ngā luenga uma ia e over ma le 2 miliona o tūlanga lai pe ona ia ia o ngā luenga e te tau ona whatino a wase manuia o le atunu ai o le facilitele ai se alawa i le nei vai tau ai le 5 tausanga o le paia inga na amata ina mai ai o lona winga na walewa o na polonga fio anga i le motele sala faile
manao nao pai 5 stars o lona winga o le isi pese mo le manao. Au te awa lofa atua ina i uso pele ia losa Mauliko Alofoe e Melbourne, ma e nina Mauliko la fai in Samoa, whapena i utuangane pele Mauliko Lui, ma olo apu a Salemo Mauliko i New Zealand, whaftai tele lava. Lama tia sa, ma lor so i fua manuia, whaftai il whatasi mai. O le ata pena ia i se teimi ana le pese peo na e whatarasanga ina, o le mana o nau. Pese fo i lea le puni ala wa ana usu e 5 stars. Le lei, o le awha pena o na ta pena ia i se teimi. Ia o tūlanga la na ana e peo na iai, o le fisilitele le na, o a wai pe ua pasi a fo i winga ia malo, a whainga malo e tutu mai le taita ina o le atunu. E tuuani ngā luenga te tele lama e te tau o na whaatino e se pili o ta umi o se paia inga e tuua le whaatau se si unga ai le whaatapeina le paia inga le na ai fōtua i mai le pānota mō le isi fo i paia inga ua pāsi a tele winga whaapale mene ia ai o ngā luenga e te tau o na whaatino ngā luenga e te tau o na whaatino ai pese i ua o mate ia fo le tupua lea ua loa taimi ua loa tausanga talo na mate ia e tangata o le atunu e peta iane ia ave lava le whaamua iai a le atunu ai ua leva o na polonga le fo ilai pe fo ringa mai o se ai lea o whaipule o lo tutu mai nei i nuu o i tumalo ie ua whaatino iai e pise i ala e maalia i le whaalongolongo le fesili a le sui o le media le nana fesili ngia ia i le tai o le malo ina uma fo isa uninga o le talaina o awala ngā lue i le nā aso ai mapu le whalitan malo sa wha mautu iai e pise i la na fesili ngia ai pe awai o awala ia na toe anga iai eleni awala fau o awala ua na fai mua foi ia ai pita iane e mana ia na le fesili na ila whaalongolongo e mātango fie foi le tali ale a fionga le pandemia awa e le whapea o le atu maua i pele le leo se mea e te tau au na toi teu ma toi fai e nisi ia marwha moe moe la o fio anga e te tau na tau la mua i le teu wina o awaranga lue ia. Whaatasi eila ia male whaale leia o vaenga e ono tai ia waia o ele tise ina ia mawhai ona li liu i uta a ingo fio anga taitasi ia e ati na ia lau whanua mo whaato anga ia ma tau alo e se ai ma le lata i le ngā te whale ma le sami ona ua leo toe tutusa le tau i nei ona po ia ma aso o mamai ua whaingo fio na whaatia o whaingo fio na fia i ngalu te tele ma tsunami ia le ngā te lea ia o le tau mamao ma no fuanga o lo ia whaatoanga le ngata la o seitu le lei i le taina o waia e le tise, ia ma le whata tātia ina o paipa o vaita au mafa mo a inga pe aliliu iuta. O i tūla nā o ngā luenga, o ni ngā luenga le lei, pe whai lao na le pitia mai i le sua vaire nā ua mai au na whaatinoina i le fio anga o le tameta ia ana kose i le motu tele i sala whai. Ia ai o tūlanga nā e tau lai i ei manatu ma la langa i ei fesili ai se alama ua tu uai whaatau siu se ia lata i le tausanga muli o se paia inga o na whaata ape lea ai toe alo le pālota e sa ili ai ni tofi o le isi paia inga o le aso ai se alama ia ai o mea mo le whaale leia a wale soifua monuia o tangata ai o tūlanga la e pe whaapea mai e whaafetai ai le ma le taulanga e le awa i eilo manatu. Leanga ua
wo lewa na mate ia ianga, wo lewa na mate ia, a o le whainga tāla, ona o le numera o pasene tu tonu o le pale mene o le maloto to tasi, e le o to iaise tu le seitua ngai e fina wina le mea, malalanga ngā luenga ia, la ua pule a whaito tasi le malo, ai whaaftai wa umana whaatino, a wā le whaamaria ina o mana onga o le pai o le atunu o lo no nofo i tu ese o le atunu. Ai whaaftai ana mo le vaenga, mo ni lei, lango ina fo i le whina ngalo whaaftai, ia peta iane la o anga nai te taua fo i ona mana malama i ana, na e si la fia e whai pule, si la fia e ta e o le atunu ule me te tauna whai, ia peta iane, ia o e pe ia ona si la fia le tātou whainga malo, ia e leo toi eise ai tu e a fo i e angaia i a latu nofo inga. O hana matau tia ele faule ngā mea e kupu i Samoa se ilonga wala laka i kaimi o whainga pāloka ko a mingoi mai ai a le lei matango fia i aso matau sanga uma se tu malo o inai lo ai se whai pule moni lo nā lofa i tangata ma a inga moni le lei a o hana o le whaupunga lai te tau ia ua pasi a foi ia winga ua peia ua le mai o e leise senga mapele ngā mapu fo ia tamiti ana kose o le nā lama lau fitalenga sui foina o tele i loa pe aisiana ai o wha safua le tupe e whaia imana onga o lara whanga te tasi o se winga whaito tasi I'm not blaming on just one person se o le manatu sa tau wa lewa o na tau mamafa ma fe le atunu i vai mama mani awala lelei ai awa le saunga le mu o le mamalu o le atunu ai o te whaaluaina lo whenangalo whaaftai tele a i oe e tāua ngā luenga mo le whaamalie ino o whenangalo e le ngata o vai le lei e mama mo le soifua malolo ino o tangata ia awala fo i whewa iai ia tūlanga la ia ua mate ia ngofia mea ia a o ni nuu la awane ia vanga ngofia le tō whama le whautanga ia awa o le sila mea ia aise ae tuli loa i le mea o whaupunga na o le talitonua i le aso nano o whaalongo e whapea mai le saunuanga le tai le tunu na ia whaatonu ina minsta o lana kapeneta e o atu i le aso lea e whai i sala whai se i asia ma mori matuli mata ia pele lei o lona wingala e whato a whai ale lato inspection i le taimi o le atatala i se ngaruenga e whapena na whai se me wha maoni, ma se me wha vai le lofa. To a inspect lava il taimi o le atatalai. Lei o ngā luenga uma, ia, a whai foi la ai te tau ai i tai o mata ngā luenga ma kon kalate ia pe a whai na pit ngā luenga ia e wha kon kalake ngā whai. E te tau au na yeini insinia o nā kon karate e o e asi ma ai po le le whatino ino ngā luenga o na li poti mai le malo ia o na whaila a le whai mai whaupunga na whaatonu minsta e watu se i mori mawina ma wa ai po le le ngā luenga whako awa ai le kai me kakalai ma kai whaingi lako kai ngā sua pi o ngā foi le tamiti ngā ma ke ia ma ke wha matea lewa na mate ia Paulo Semi fia ua mapu ngai a inga ngofo uka isi o matonu ua levanga polonga i le leo sua vai talo whai 5 tausanga le paya inga se vaila le na whaupunga e vai loto ua lewa na polonga ana le lalata e whainga palota se ma ke ia ngofia e whaftai o le mea sili no tā ua maali lie whina ngalo nei ainga ai misa o fio anga
Ai, o lo o iai la le to ngā le nā, ma le lape le nā o le au nanga. Le angai, o lo o iai le si ule ngā kā mai kua. Ioi. Le wana mate ia, wau tau sanga, a whale tūla e lima. Ia, usi mai whaafonga ngasu, ia o le pesele nei na e tau sanga ina, ia o na so i le manisia tatu pokalame. Early in the morning, she would gather all her island goods and pack them as she starts another day. Carefully she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. Sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, green and ripe banana. Walking down the damp and rock and roll, her humble wagon stops. She watched the sun peeks through the valley skies, smiles and wipes her sweat up from her brow, continue moves on and starts her journey through the highway rising sun. And she would sing, sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Later in the evening, she would gather all her island goods, pack them as she ends another day. Carefully she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. And she would sing, now sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Everybody sing sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling. Mana ona o faa ele lupe na umati, ina ia e fo I mai se ia uto e te patasi, se I pesilia tu po tu mau pe alau tali, ai uanga lo mai awe tamasi asi. Lola banaya tatu ungatala, ina ualata lata ona e alumalanga, e tu mau pe alau pa atuanga, ole ale nga
le sasala o lo manongi e tu mau pe ai le ngata na o le tawane I manu manu le matala a nei elia I ese isi manai ona Solo ma fau fau e tau fua fua La ua mi o me atala noa na o taua Fau fau tua I taimi o e vai vanga Manatu ia tatau fai malama Emo solo mai wila itafalangi Paamala malama umai ole lalonangi Ko osulungia oe bunga la ukapadi A o esa ili ili atu mose lumanai Pea I tamalele mautonu Le ai o se tali oka se paale tonu Pea po ina loi matana malingi paavai Se etia I te ile ngalu na paapua mai Oe I tai lo mo o ngā e se le whai ngā tā Ngā tua tua I ta te I ua mawaluma Ae sauia tō whai a manuia E le paangaloina oe la upama Tai lo mo ngā e se le whai ngā tā Wha atua tua I ta te I ua mawaluma Ae sauia tō whai a manuia E le paangaloina oe la upama Ia, a tonu o le nā ua wha maliaina le wha whonga anga mai le ngata I le whionga i anga su a tēnā ne whoi o tumaita ia ana kose tu sai o pese pe on tāl sangaina. O le ua toi luas fulu mo le tasi ne minute o na tā leo le tūlai ono. E whatalo whātu I le whatasimai o pūlo ama le ngata I leo Paulo Semi le lani tali. Whatalo whātu fo I le whatasimai o Manuatu Tāvita tala mai mau. So ngai a pen pi vai o lo mafuta mai whatai lama I lo tō whatasimai. Whamarurua tu foi ana ia ma nisi foi ua le māua le atu o tō whinangalo e peona tā ua. Ia pēna whaitawina tono tūlanga na iai foi nisi o vaenga o whinangalo. Ia masalo a o nisi nā vaenga pe
sawa ai fo ile le alu fa mai pe pesi ona o le ele mafai ona malolo ina le se soifua ona o le tūlanga leanga o vai tau mafa ia e whaatino ai tūlanga e mana o mia e le soifua o le tangata ina ia soifua malolo ina ia a tonu o le nā tonu awa e maua mai ana awa e o le fesili le nā ai se alava e le nei taimi ia e mawhai fwe ona me i le awari e le wha amatala ina e wha apea wa umao na schedule mai wha ngā solonga o ngā luenga fua le malo e lea taimi ma lea taimi wha tino i nai ma wha taunu i nai ia lea ngā e li wha apea wha to atu to tasilu tātu o tunu ui le tausanga le te atunu ia nei wa le vao na ma te ia ma sila fia fo e le atunu uma mala malama iai ia tūlanga uma ia wa a whailar vesili uma le pālota i le lua festival ma le tasi so o mai i loa lama o ala ning ati na e na whaianga e le whainga malo le nā teimi ai e le te tauna kongo ngā u whaange e vale lau ko whai pule li al tangata sili nana leanga ioi ele alo fa ai la dato le la au man natul si fongo le tai fo e tu sa ala ngai wa live on polonga le tu le wa to sfur marvalu minute ona ta le ole tu la ono ya ai e awa on fa fonga fo le tu ya po a fo ni mulu nga veve o tu tupu ile ni ya tu si mai lan fa fonga Ta lofa lava, tala I vai whanua, o tala tamua, whaalawe na tupu I le lua afe se fulu maliva, o le maketi o le El Rupios, lua afe ma le luas fu ma le valu tā penpenanga o le ai o Long Beach. Ua amata nei suesuenga a leo I Long Beach I le maliu o le tamaititi e lua o na tausanga. O le asfarai nei na maua mai le reporti mai whare mai whapea o le oti na mafuai o le manua ilo na ulu. O lea whaalewe sa tupu I le aso se fulu ma le wha o iuni lua afe se fulu ma le iwa. Na sao noa re komisina o leo e whapea e taunu watu o la tou. Ato ai fo I ma le tari whaalewe whafua sei I le whale o loa I tonu o le Big John's Liquor I luma tonu lava o le Daisy ua ma liu le tamai titi. O na watu leo le lipote whapea sa whasia o ia e se tangata matua. Na mori mau leo sue whapea o lea whaalawe na tupu I to tonu o le taavale o le handai lu afe se fulu maleono o le tausanga. O lo sue pea e leo le ainga o le tamaititi o lo whapea foi o na ngaru lui o matanga luenga uma I le suenga I to tonu o le ai o Long Beach. Ua ngai luma le tautua whaatamali I o le maketi o le El Rupios I to tonu o le ahi o Long Beach. Ua mori mawina lona tautua I tangata Samoa atoa I male a ai. O lea maketi e whatawai o oloa Samoa ma tau mawhawha Samoa sa saunua fo I le whatomno le sifafonga o le taia for Radio Samoa tuila e pasua e whapea ua avea o le nei maketi ma vaa whaola I le mamalu o le atunuu I so o se tua ingo tau mawhama lave. O le wharitua I a faulo le COV Virus ma siona lii o lo whapena o ngaru lue puno wai e ala I le la ua ngaruenga o le tautua ina o le mamalu o tele atunuu. Lua afe lua se lau lua se fulu ma le valu o tausanga nai tele o le tā penanga ua iai te tonu lea ai o Long Beach. Ua ma eo fo I Long Beach I te tonu o tā penanga o te tonu o taalonga o le lalo langi. O le Olympics o la awhaia le te tonu le ai o Long Beach o la awhia ai o taalonga o te unga au, te unga waa, tā ngā polo, mai isi taalonga e tele. Mo lipo tia mai te tone kalasia e whapea, ua amata nei o na amata I awala a toa I mawhare ta alo o na whata otoria au nanga I le tō tele o le mamaro le ataneu, ai mai se te tonu o le ai o le ito malo. O a tātou tala I tālonga o le aso
O ata ia o la whapena o na tā alo i le tele fo i o alo ma whanau sa mo i te tono Amerika. O nei tā longa e a whiu ai fo i le volipolo, a i atua ai fo i matatongo o tā ngā polo. O le aso sa o le whamoe muenga o le ata alo ai le 49ers ma le Green Bay Packers e sa ili o le siampini te tono le NFC. Whapena fo i le Giants ma le Chiefs i le sa ili o le siampini te tono o le AFC. O aue malo mai i vaenga nei e lua o le ata pena tuai mo le sa iliaina o le Super Bowl o le lua afe ma le sefulu ma le iwa. O atatou tala mai na i vai whanua o amnei o Samuel wala popo tua vau ma ta feo sui fafonga o le tai au so i fua ma ia manuia. O le nā ua o tau whawhanga i news foi po o tala o mea na tutupu i le nei ai o Long Beach. Ia manatu. Ia o le a whaawau na i pea o na te tala tutua ia li poti fo i o mea na tutupu o le ale ngata i le nei ai o Long Beach. Ia ai o le a whanau tele i no fuanga ese ai o le stete ia whatasi ai ma le nei atunu atoa i le lumanai o le ata pena ia i whapena ia le nei fo i au nanga a ua longa maua i whaafonga mai Samoa ia pe ona le poti atu mea sa tutupu i le nei ai ia pe ona fonga i nātu il sunga i whaifi au ia Samuel walu popo toa mau mata feo o le ua toes fulu ma le tolu minute ona tā leo le tula e ono e whaafeilua i mwhata alofa atu e le whatasimai o le whanetua ia ala i sea ngā tolo ai ngā o ata alofa lava sea maa rol so i fua manuia whaaftai i le whatasi mai e lenga te leo o le whaafeilua e atu le whianga i ale ala i salanoa setu pētaia ia mafuta mai i le pei eure i le ai San Francisco maa rol lava le so i fua manuia i lau whianga ia whaaftai o le nai manuia o le uso ia whaaftai fo i le mafuta mai e lenga te lea o le mafuta mai o le sunga ia a Miko Scanlon, whatalo whatu e lenga whaaloalo, talo whalawa a Miko. Ana kose tasi ai fo i atu so whinangalo lau whtalainga o te le tau le pua malafo, ai ona o moonga fia lava ai a whai o lau whinangalo le na ia o te le tae alo whinangalo. Still love you brother, whaaftai lava, talo whaaftai tele lava. E tusai o lo finangalo malama ia o le o toe se fulu ma le lua ni minute o na tale o le tulai ono ia le a vai foi o le tato mafutanga e le nei vaenga o le fiafi e se fa fianga au fe pese so i fefiloi fa no fongo fia i fo i o to finangalo ia malau to fita fa fonga mai o se mal fa fonga Tele
O le ua toaiva minute o na tālea o le tūlai ono. Ia o o whaawau pia whawhiawhianga al whalelanga klaupo. Malo lava al sau noa, malo fo le saa. Lautou whita fo i awa, lautou pitola au le tusai o le unanga whai pia al si ufonga le taia fau mo le tuelanga whawhitai. O le mai aso fau, me se lama taurumanga o le tātou porkalame le nei al saafi le whai oa. O le a matai o na maa ngā lulue atu mo se tasi fo o tina o le atunuu. O se tina sa ngā lue le tofi whai a onga ele i le tātou atunuu i tūnga lua. Ele ngata o lana tautua i le matanga ruenga wa onga i le malo tuto tasi sa moa. Ia, ma se taimi fo o lona soifua na ngā lue ai le ofisa wa onga ma tūlanga wa onga i tutonu Amerika Samoa. O na malanga mailole inei ia o lo o a fium papa au pela fo ila i nei iona po ia i le nei tūlangi ma le malo Amerika. Ua ofo mai la lona soifua. Ia malana fisoasoani tā ua lango mai il porkalame al saafi al whai oa. O le porkalame whaatala noa ai tū mamalu maanga sa masani mai ai lo tātua tunu. Ona o le manunga lava fo o le ni au unanga. Ia o tātou tofi e peia ona iese vai vainga i lo tātou wharewane sinei. E le oni tofi lama na tāwhita whea mai le au o wasa, maane le whaafonga anga. Ia na watu lea pu e mai le apita ngalu, ma e lea i o tofi mai le tua. So se malo, so se atunu o le lalolangi nei, e iai lava ni ana tūma ni ana anganu. Ia, a whailau vesili, o whea na au mai ei. E moni lama fo i oni mea na whawhatu e tangata. Ia ai ia le tā ofi ma le anganga mau tutu. O le wha o sofia ina e le anganga o le atua. Na mafua e o na whawhatu ia tū mai anga. Ia ua awhi whaatasi lama tā o whai o tofi mai le atua. I se whaupunga whapena. Ona o lo tātua tunu e iai le maule na o Samoa o le atunu una tofi o na paia ma o na mamalu. Tofi le me te tuai, tofi le me te nofuai, tofi le te me te tautalai. E mai o iwa tūlanga o lea tangata ma lea tangata ma o na tofi e soifuai. E le whapena iei los tangata na whanau mai ua pa ule pute vai ane le whaafonga anga Samoa ma ua a mata o na totolo, savali, tamoe, mautu ma rosi le mafofau o na matai lo lea e le ai. E sawa e le whaastepu le nama le whaasolsolanga o mea umana totofi e le soifua o le tangata. E le ngata whaila e ia mata whai oi wa umana tu mata manga mata tofi ai e le atua o na tangata e nono fuai. E se tofi o le tupao tane maali, e se ala tō mata whai oi whaatino. E se tofi wa tuina e le tupao ta maitai. O inala, o le ano wa ila o tū malu maanga sa masani e lo tātua tunu ua ta whea. O le whaupunga moni lama le nā. O le wingalana o le porkalame o le si ufonga o le taia fau. Ua whaingoa ina o le sa afia le whai oa. Si o tātou toi mana tu natu iai. Ma ave iai o tātou langona e sa afia i. E te tau ona toi whaise ngā luenga i le tūlanga lea. Ia o le whaamanatu atu la no wharewa le se o le si ufonga o le taia fau. Ma le nganga maua o se vai vainga o le nei au nanga malana sa ili
whaatasi ai ma le tatala mai o lau tau ta ui te umau o le tō whā ma le wha au tau tanga. Ai taina ne wha o le lau te lenga o le atunu. Le whaapito ai la i le tūpāo tāne po o alii ua suafa matai. E le ai, e le anga iare manatu, iai ani vaenga o tū manga i e silafia e tangata uma o le atunu o Samoa. Ia e te tala mai la, tātou whaasoa whaatasi. O i nāpi se i e ese ele au nanga le nei whanua le se o whonga le tai a whau. Mātou te tala atu le wanoa e whaasoa mai. O nisi au nanga i o le ale ai aina so mātou manatu. E pise i na tala o le laina o le telefoni ia whaasoa mai ni nai se kone lava po se pele ato whaisi minute i o na umalea. Ai o le au nanga la lo whanua le se o whonga o le tai a whau e te tala atu le wanoa mai lau whaasoa. Pe te pe te lango. Ia, ia, nai mea lofa le atua o tu ina mai foi. Ia, mawhai e ona matusina fesoasoani e uia ina le ato toa. A ele manatu o lo ngalue ina whaatasi e le nganga o lo tātu tua. Ia ona whaamaria ina ai leo whina ngalo. Mana mātou te talo sia ia maali lia iai. O le vai aso faula. Ia o le ata pena tuaila se isi fo i vaenga o le tātou sa awhia le whai oa. Ia mō tūlanga whapena e pe o na ofo mai fo i le soifua au na ma le soifua ngalue o le fo i tina o le atunu, tina whai a onga malolo a le tātou atunu. Ia se i sa saa mai fo i ia lana ta ui te umau o mea lofa le atua na whaasoa i ai e ala fo i lana ia sa ili. Ia, whaatasi ai la ma la tātou ao fia e pe ona poto mai ma whaatasi mai le aso ma le aso e tau talangia e por kalamia lea o la tātou anganu o le sa awhia le whai oa. Ia, e wha moe atua ina leanga o lautou whaasoa mai mātou te ao au ina i fo inisi mea o le atunu. Ia, ma o tāt, ma le manatula awalane ngata i nei o fo inane i wha maumawina le tātou teimi tātou na tala noa ai le tātou me whai ai o le nganga maualunga o atulanga tātou te tala noa i ai. Ia, o lautou ma tāwhai oi lare na e talai atu, ma whaapupula atu. Ia, a tātou tala noanga i nei, a tonu e liuli walu mai e fo ni whina ngalo nisi ua tau au na le fia Samoa. O tau au na le fia tau tala i le tātou ngangana Samoa. Le au tātou mai tawina ngangana mai na ngangana Samoa. Ia, e uia o na e leo tau te tala mai, ma saunoa mai, ma whetalai mai. Ia, tate mai tawina e comments e pe o na mai. E le ai ua solo alfa lute e ala i ngangana. O tūlanga lana. Ai, e se i avatulana i si fo i aranga upu ia na tapena mai ia i le teimi umawai. O le to te tala atu nei lau api o le ae ta titia ina i si aranga upu ia e le i umau na tau talangia. E la le mana to le a tātou whaasolo i luala i le sou i le tātou porkalame le nā o le. O aranga upu ia e lua. O manatu tātou te whelafo i ai mai fo i so tu whina ngalo. O le aranga upu mua lai pe o manatu e tātou te whelafo i ai. E whaapea. O le aranga upu le masani e iao na ngangana i whale upolu. E le ngata ele o te lea i a vaenga fo i o sauninga o le atunu ua. Whaalongo i nai. E whaafeilua i atu ngang whaaloa lo le whaatasi mai o reito namlau ulu la auli. Pe fo i malolo ito. E whaatalo whaatu fo i le whaatasi mai o le songa ia aldi se kona sua. Talo whalawa. Malolo so i fua manuia. Afte tele lama i le mafuta mai. O le tato aranga upu mua la. Lafo le taula i malolo. Ai mapua ne ia i nia fane, i tui nia fane. E pei o le feta lainga i le vaa o sana lala. Lafo le taula i malolo.
ai na poni ia e tuini e whane. E pe o le whitalainga i le waa o sanalala. Ia. Se a mai e so fina ngalo. Po o whea tonu o le antunu una tupunga mai e le upu. A oi fo i tangata o lo ta ua i tu tonu o le tala na mafua i le aranga upu. Ia whata se ila ma le si aranga upu le pe na o manatu ai e walawa le lua tātou te tala noa ina i le nei ia fiafi. E whapea ua tuta i tanga ma le awa mangalo le waa o sātun mafono ma le ala taua. Ua tuta i le awa mangalo matanga ua tuta i tanga ma le awa mangalo le waa o sātun mafono ma le ala taua. Ia. O alanga upuna e lua ua o manatu tātou te whilawhilawha ai. A tonu o le mafuta mai nisi o te paau maainga o te mali o le atunu. Tēnā ne fo i o whalu poru te tofi o le tātou atunu ua te utoutu la toa ma le au fuelo loa. Ia. Sa saa mai heilau tō whaau tautanga. Ia. Ma tātou whilawhilawha ai. Po a vaenga e tāua i fo ia upu nga ngana. E whatalo whātu le whātasi mai man mafuta mai o le whionga tanga loa Sam Leota. Ia, mā lo lawa le soifua manuia ma le lange mama. O hana mātou tia. O aule nei pai Peter and Esther Peterson, Police DJ, ma le IT, i se teimi whaafetai. O aule nei, o le ingoa le nā o le pese a o hana. Ia o le lei, o le a ta pena atu. Josefa Graf e le ngata i leo o ka lango lango tālo whalawa maa lol soifua manuia aftai whatasi mai. Le whina ngalo ana kose aftai lo whatalenga soifuina o le mita mitanga le nā o le anganga ona ua o mana malama atu foi le mana malama tautua o sinei foi ona ua ofo atu foi le mana malama tautua o sinei foi tina ua lava lana tautua i Education Port Department ai a tonu o le a sasaa atu fina ngalo o le atunu i le lua au aunanga ma lea foi tina o le atunu malo aftai te lea ana i o le naunga le na ina i o tātou mulu au foi whaatasi ia i tū mamalu o le tātou anganu. E te nane foi o le nganga fia ia o na ua whaao sofia e le nganga o le atua. Le nei foi tina e uia ina matua lona soifua. Ai le o muta pea le nganga fia tautua ma le nganga fia au auna. O le tūlanga pito sili leona fia ai le loto ma le nganga. Ia ona o tātou tina mātutua e le o muta lama fo i le alangona. Ioi, awa o le mea monia. E whanua noa a tonu e le na i nei foi. E le manatu o lo whape nā foi sau tau fina ngalo. Ona e moni lava i tūlanga o le anganu o lo tātou maua i nei ona pou. Ai o le tūlanga moni a ua tele a me o le tātou anganu. Ia ua folau atu mo tātou tua ai i langi. Au ngā tama ua tā oto mai malai. Ia ua o nei whapena alo lātou anganga sai ai. O lo ali mai fo i nei ona po. Ia ale manatu ai o si ufonga le tai o fo mana mautau au auna. Leanga ele o se tofi na o se totasi masona au ainga. E o tofi uma o tātou o tangata Samoa e ao na whaasoa. Ao na whaasoa ina ia awane i toi awane i toi tausaha i lia e au ngā tupulanga o whai mai e le atunu. Awane i pei tātou o tangata e ona le atunu malau ele o Australia, Aboriginals. Awane i pei tātou o tangata e ona i alau ele ma
matulanga umo whanua o lo iai New Zealand. O tātou uso Maori. Ia whapena fo ile nei atunu. Ia ua le o toi ai ni tūlanga whapena. E whatalo whātu ile whatasi mai o le tumaita ia sapari masame. Malo sapari. Ia whaftai fo ile soifua manuia ia te o le tumaita i matua. Ia. E rei ele i matua lo soifua o le winga nao lau tala sapari. Ai pi o tūlanga fo i e whaale tangata. E le ngata o tūlanga i tutonu ngā luenga. Ia, tūlanga fo au nanga i tutonu i kalesia. E pe o le winga nao sia u whaafeilo. Ia tu ai whaaftai le maafta mai. Ia ua loa fo i aso. Tātou vanvala e whaaftai o na umau mai ana manoa. O tātou mafuta e le fia ma le lofa o le tua le nei pō. E le ngata ele o le whaaftai lofa ma le whaafeilo i a Rita Uli se fulu taisia. Ma lo so i fua manuia whaaftai le whaatasi mai. O tātou wana ngā upulana. La fone ia lo taulai malolo. Ia. O le tātou wana ngā upulana e pe una ta ua tule amatanga. O le se tātou wana ngā upu o tuta i tanga ma le awa mangalo le sao sa tun mafono ma le la taua. Ia, ma le se tātou wana ngā upu na ia lafo le taula i malolo ai mapuia ane ia i tuini a fane ia e pe o le fitalainga i le waa o sanga lala au le atoe ta tu le pese le ne o le pese na mone mana o mai ia il tu mai tai o hana mātou tia ia se i to vai foi o le nei vaenga o le tātou porkalame ia on tātou fa solo ai lea. Yes. Umeyeyo tato ipo mato ele ile tu mutisaulutonga ipo kumakakalo nie kuwa ye fa mangalo ma ye fa nga oi na ngaluenga ye mofoka penga pira se
Ia, a tonu ua malie fo le whaafonga mai o hana. E tu sa o pese a na tala sangaina. Ia malisi ufonga mātanga o fio si ali tala waule na upira. Ia peo na e tala sanga mori mana o mai iai. O le usfun ma tolu minute te ainili tu la ono. Ia la te whaawa watu le tātou sa awhir whai oa. O tūlanga o le alanga upu le pe ona o tau whaamanino atu. O le ua tuta i tanga ma le awa mangalo o le sao sa tunu mafono ma le ala taua. Ia, ai o tele i tautalangia la ma vatu se fisoswani i alanga upu ia. Ai whaaftai tele a tala peile tu sai fo i o le finangalo. E le ai o le meta ua lama o le maua o se ama noa e fisoswani i tūlanga ia. E me se fo il whaafonga anga le atunu. Ai ia le fo ilae e peye o le ato e sa ili fo ia apiolo o te wai oa o hana ia se toi tau tangatanga i ele ta mai tai ia ai e fo nisi mea e tele ina o hana wha soa mai o le tato ngā ruenga e wha pena a matu au mai ia ina ia tuloua le langi a te utou malau tō whita wha fonga mai ina ia umatu so e fuaina ma le lalolangi nei la fo i se whenangalo le tua i luto so i fua a ua tele ni mea tātou te tū a wā ia tupulanga whai mai ala tātou atunu ele fo i tātou te mafuta manisi fo i o tamali o le atunu a tēnane fo i o whale upolu ia ai o tele i anga i momu anga i atula i anga upu ai momu au na o whaamalulu atu e le afio anga o e pe ona tā ua ai i le anga upu le nei e whaingata o le a pā i au tau ele sā ma tupua mala o ai ia ona o le tau whaama lama ina o anga upu e pe ona ia i lo tātu o tunu pa ia toi la le nga fa lo le pa ia le ing san malasi ia le nga te lea o le pa ia le tautalanga ia te oe faiumu ia le nga te lea o le fa ma lo fa le faingata ele ai te nane fo le mamalu ia te oe san murianga ia ona o le a tautalangia ia tūlanga i mea na tutupu ane i le afioanga o le ava mangalo o le ava sili lea o na whaingatai le afioanga o tanga i le motu tele i salafai ia pe ia o na o whaapai atu i le whaingatai o le afioanga i o na whaalangina pa i o la ingsan malasi whaapea le whaamatalanga e sea se fōlaunga e sao i le ava lea ona o le soua ma le ngalu o le mafuanga foi la le na ai se malanga o le a fea le afioanga o tanga e te tauao na longo se isi o le afioanga e whaaofi le wa ayuta i le ava lea o ta ua le ava mangalo ono tūlanga e masania le tangata o le afioanga ia i to tonu o lona loto i fale ele ngata o le lau ele a o lona ngata i fale peila o na iei le ava lea so se fō lau ngai ele asa mani whaalawe tutupu furi whao o ele waa e pe ngoto ona o le masani o tangata fo i o i le ava lea ana kose o le a lea ngā upu lea malo whaaloalo su e fuaina. O le a ngā upu lea o le a tā ua mua. O le ua tūta i tanga ma le awa mangalo le sao sa tun mafono ma le ala taua. Tuta. O le winga o le upu lea tuta. O le ua taula.
o le na winga o le o to ai tau nu i ele matutu po se me taula i va o le va o ile tuta mai tai ia o le va tutu o le la au sawali i mai fale mai le puia i manono ia o le winga na o le o tuta i tanga o lona winga o le o tau nu i tanga le afio anga o tanga e pe ona tautalangi e lana ngā upulea i le motu tele i sala fai ma le ava mangalo o le ava mangalo o le ingo le ava i le ngata i fale o le afio anga le sa o sa tun mafono ma le ala taua sa tun mafono ia o le ainga malosi i le tu malo sa fata le o nu ulaya o fia i le ainga na sa tun mafono e amata atu si o matonu i sa napu o sa tawa maloto fanga anu atu inu usuatia ia se ia pa ia mai o le ala taua ia o isi a fio anga i le isi tu o le atu sa fata e amata atu i nai fusi fausanga anu atu i tawhitoala muli vai ia se ia o atua i le tumalo si umu ia o le vaala mai le tumalo mai le tu ele o le tumalo atua ia o ila i sa tumafono e fa pena le fa matalanga o le ava le nai se a sa o se folonga e luatua tupu fa lavi ona ele ma sani tau tai mai sinu ia le fainga tama le lolo wa ma le ngā lua o le ava lea o ta ua o le ava mangalo ai pe taila lua tua le sa le o sa tumafono lua tua pa ile le iuta tuta o iuta le au malanga le ai se fa le tonu e peila o upuna ua fatu ai la ngā upula ona o te ile nu o le uto ai tau nu le va ale au noa mani poponga ata lo fatu le fatu sme Maria Fatima le vale le ngata ilea o Lucia Ioane Laukia ta lo falava malo so i fu manuia fa afte tele lava ile fatu simai le fionga ya la sala no se tu petaia o lo feilo ai mai malo so i fu ino le tawata e mese lau tau au nanga si ufonga le tai fau alo fatu fa pele sunga le fatonu sua fa aftai ma le sunga le li fo mai tala noa tili fa aftai tele lava le ala i sala noa e tu sai o le feilo ai mai ia e mese fo i o le fo i fa afonga tu le sunga ya tu la epa fionga le fatonu ne o nanga ia i lau fa feilo ai mai mo le toele ngang fa aftai ia o lo fatu ia fionga le fatonu le sunga ya tu la epa fa aftai sua ia alo fatu fo ia te uso aftai tele lava manuia le nei weekend ia alo fatu ia to e mone ainga ia elenga tele ia o le fo ua mafta mai fa tu ia soli ulale ma lo so i fua soli alo nga lulu ele ni yaso e fa aftai fo il tap pua i mai tu sai o le o nanga le tatu fa le sinei ia le fiafi luas ful maltasi minute te ainele tu la yono ese te fa wa batu le o tu langa lana alu le lei pa iuta le va leo sa tu mo fondo o le malanga mai sa fata e pe wa ave ia suafa mau le lunga mane ne e fo ia tūlanga i tofio a inga maurunga o le atunu ia e wha leo ai le nganga wha anga e tia fo i o le fio anga o tanga ina ua sao le le fo launga le mai sa fata o le pa ia o le ainga sa tunu mafono ia e au noa mani poponga a wha anga ina la ia le alanga upu le nei ni la unga whadu polu le atunu e tu sa o se upu wha vi se upu wha fitai o se upu wha vi o na a manatu i le mafu anga o le alanga upu e le whaingo fia le ama lea e tawawa ina ave ai ni soifua o na o alanga upu nei na whawhatu mai ana mua
ele i iai ni whaamaumaunga tele po ani tūlanga matau tia o lea valea. Ia whaftai ana e tusai o lo whinangala pe o na ua mau atu. E pea ona avatu se vaivainga. E le o whaamaumauina mai tala whaasolopito ma mea na mafua ai upo lea tunu. Po ani mea whaingatana tutupu i whaulaunga i tutono lea malea. Ai ale manatu. Ia. A tonu na mau ai fo ini so i fua lava. Ina momoli lea nganga whaaftai o le awhioanga o tanga. Ina ua tuta le sao sa tunga whono malea la tau e au noa mani poponga. Aile ilongo ina. E luatu se o le nu. E mai iuta le whaaofi mai le wa iuta. Ile hava whainga tale o ta ua le hava mangalo. Ia, e pisa ila o le nganga whaaftai. O le nganga vi. E le o le vivi i fo ina le nganga tau whaabalea ma le nganga tau whaasei. A o le vivi i ai. Ona o se mea uma whaio na whaatau nuina, o se mea ua tino mai ina ua ngalue ina i se nganga tawivi. E au noa ma se whaalango i se ata mai o seisi. O se ngaluenga ua to ai tau nuu ma ua tini le whaamoe sa whainga tau na tawasa. Pese ila o le na. A wa fo launga uma e peo na maua i le tala na mafuaila nga upulea. E se ilonga lava o se tangata monia o le afio anga na te whaaofi ina ma pe ave iuta le fo launga lea. O na whatu ato ai tau nuu le mani manuia au noa mani popoanga. E le sa e le waa, e le furi fao. Ia. Pe tutupu ai ni whaalavilame. Leanga la e ta ua o le motoa i soua o le ama lea. Si ai ngalu. O lona winga. A malanga ila mal tangata e leiloa au. E ono a whaina i also i fuai. A whao ngala i ngangana whawhailaunga po ngangana whaamatai i to tonu o se potpotonga po o se tau a fianga. Ia e ave istangata fo ilea ua sao le leila na launga e le se wina e le isi tu. Po se launga usu. Ia a ua sao le le se wina e le tu o le malanga. Ia whapena fo i le launga tali. Ua hi ule lei. Ua tau le lei ilo nei unga. Ia a le se wina e le nu whaatali. Ia e masani au na whaapea upo tūla toa ma ane au fui loloa. Ua pa ili lei le launga usu ili whaamatafi. Ma whaapea mai le upo le toi ina sa launga. Tātou walo ili anga tonu. Ua mai ia vai ai sua malie ava. Ili alofa o le tua. Ia na umalole o le launga usu. Apea mai voi leo le launga tali ia. O moli atu le whaaftai. O le aua uma o na e tapena whaafafine to anga lo tātu tai au ma ua mai tau atu. Ma tau atu. Ua tuta i tanga. Ma le ava mangalo. Le sao sa atu mafono ma le ala taua. I lau vangana whitalaia te oil tu ua. Olo na whaonga ina le nao le o se upo e whaafetai ai i le launga ua mae a tapena le lei. E le i whaainu le launga. O lona winga o le upu le nao le whaainu. E le i fo i le launga. O le winga o le nā vaenga e le i fo i ai. Wa e tele ani launga. E a mata i le whaafetai. Alu lea ke ia o sautai au. Ua le ilonga po fea le me a mata tonu le launga. A le o le nā foi. E a mata o sao. Ai alu alua se. A wa o le paenga o le launga ia. E uma o na tu vau. Pe o na yerenga ngana i nei o na po o
ai umana fa tu lima ia pe ona iai upo tu la fale nei ona po o upu la foi le ngole na tu la epa fa oni upu fa feiloa i fa no o le mana tua le leia le taunga le na fa aso nei ia ona so o le maama a uma ama o le fa fitai a uma fa fitai o tai au ia ona luato ia le pa ia e fa pela e ma fuona seu le launga ona o fa inuinu le la o le upo le fa inuinu e ave e se launga o fa lo le manga po fe le vaenga tonu le launga ia nga iai pe a mata le fa fitai pe langa fa pena e umana fa tu lima ma tu langa fa pena a mata le fol sanga le launga umma le fol sanga so ma ava ai te yani wole ava ai o solo ingan fa fikai umma le fa fitai to ma va fa wane le kamaro le ngala uile yalu ava ia alu le ava ian fa pele e umolo ava fa fitai ian to so le malis o lona winga o lua fa fitai o le launga le o inala e ta otto tonu ai le upule o fa inu le launga o inai ma fu ina seu launga o fa o ma o mai le situ o lua fa fikai e pi e folinga mai o ma mafara nga luenga mo si tu la fale le na launga ia fa talo fa tu le mafta mai o ana kuresa ele nga tailo e veni DJ Vanso Sakaria na mulo ulu fiso talo fa lo fitalinga ia ile mafta mai lo to fa na mulo ulu fa pe foitina po ono le masa ia lela ut tonu le tato faleneia nisi fo io o tulo toa i longa o le tato tunu le fitalinga ia na mulo ulu ia tono la maua tuesi maua mai si fa soa ana kose o la ofesili fa mole malo uava lava so foina ele ngata ile la fanga o tanga pe ave fo ile upu ma fa ngai nisi nu o le tunu not just tanga ia te talia tua malanga fa la lo le fita fa fonga le tunu ana ona o le nga upu ia mole mena tupu na tupu ai le ngata i fale o le fionga o tanga. Ele mawhaila o na whapea. O le ua tuta i sa anapu le vaa o maleava mangalo. Le ua tuta i sa anapu maleava mangalo ia le sao sa tumafono maleana taua. Le eila o lona winga ua ese la le nuu le ua tuta i ele vaa. Ai a mai pea le ava mangalo maitanga. Ele fetau i la i e mawhai ona e whaonga ina le upu ana i se potpotonga e whai i whale alupo se tulou whai pa i o le whioanga o ta ua a ele mawhai e la ona whesui ai upu o le anga upu e te tau auna e tau tarangia pea i whale alupo le anga upu pea whai o le a e whaonga ina i se vaenga o laulaunga a i alu pea i upu sa o le anga upu tanga pea na watu se tala whate tai ia lewo a maiale ngōsi o matonu e whai ele whate tai inga a whai o whafonga maisi o nu ia wha malulu atu ona o le whate tai inga ma le tau whapupula ina o le tūlanga o le alanga upu e tu sai ma le whai ngā malanga alo tau sāli sa ngā alui le anga e telefo tala na mafua na alo lo tau sāli sa i tanga ia sanoa o kau a mainga lau ko kama voi lo longa ia o tūlanga lana fa malulu tu foi la fianga peia no fa o yo ya tu la matanga fa malulu tu ana o le tau talangia ai more fesilia ia ana ia pe o se vai vainga le na ele ma fa yo no tatu o maia ia o le o tutai i savalalo i le maketi le male ava mangalo le sao sa tuma le ilanga ele i sau le vaa lea sa kumafongo nga i savalalo o tanga na alu nga ia o le ava mangalo fo o le ava ele maua i sisi nu o le atu Samoa e na o tanga i ai le ava lea
Ia. Taru sia ia e whaamaria ina lo whinangalo ana e tusai o le tau whaamana mana matu. E mawhai ona e whaonga ina le ara ngā upu. Po ngā whia lava o le atu Samoa. E mawhai foi ona whaonga inei. Pe a poto Samoa inei. Ini tau a whianga. Ai le ngata o tau a whianga matai o le atunu. Ia tutonu fo e kalesia e whaatino ai vaenga o danganu. Ona whaatino lo le whapena i opo o renga ngana whaafailaunga, whaafmatai i tau o rumanga a le nganu. E mat whaano lama ana vai ane le whaafonga anga na tunu. E mawhai ona e whaonga ina la ngā upu inei Australia, New Zealand, Samoa e so se whioanga. Ai le mwhaila na whi avea i whapena ia upo la ngā upu. Ia, tāru se ia e whaamuria ina le nganga pa i o le tua. E whaafonga mai ana, whaaftai mo le whisili. Ia tūlanga lana. E ave se upu whaavivi o se whaafetai, pea ona whai atu se vaivainga. E le o se whaavivi ona o se tau whaavalea. Po o se whaavivi o se tau whaasee. Le e ave lungo le nganga whaafetai. E le ngata fo i la ilea. E le whaapitoa na o le launga wai ule le e le i se wina. E mawhai fo e ona tātou a vea i se tau mawhai a se tangata. E pei o alo mawhanau wai umanuia o onga. Sa tu ua lalo ai ia loto mamanato o mātua i le atua. E ala i le talo. Ina ia hi umanuia le tau mawhai a whanau. Pa manuia ina lolea. Ia. Ua pale mai tūlanga maurulunga ua maua tusipasi mawhailonga. E voi lana a whapena. Whai a ia langa o ina i tā ua tele. Whai ainga o whaau unga. Ia. Ona whaatino lo fo i leo tūlanga whapena i wala aulia. Whai le tau le whai ngā lotu. O le tau mawhatanga. Ia uma fo i la. Ia ona whai fo i leo se whaafetai ar wala aulia. Ia. E muli atu le nganga whaafetai e le ua avele whaafetai i tangata sa tau mawhai. Excuse me. E le tama po le teine. E le ngata i lea. O le whaafetai foi awane i au noa. Awane i tu ungungu ina mātua e au noa ma se upo e whai. Fai se whai utua i se whaafetai i mātua. Ta māma le tina i le tatalo whai pāo whai pō. Ia. Whaafetai. Leo mai tau atu ua tuta i tanga ma le awa mangalo le sao sa tunu mafono ma le ala taua. E tusa e o le totu ngā o le tau mwhai o le atari. E po le afine fo. Atalo vātu le mafuta mai o le fitalainga ia nonu sa o le tonga nonu. Te tala mai le whautautanga chief. O le ua lo tea upu tau lo toi tupa. Ai whaafitai tele o le nai manuia brother. Whaafitai le whaatisi mai. Ia, alo whatele atu. Ana kose, whaaftai lea ua māua atu le tali. Pe tei ua whaisa ula aunga. Wi ai se sea ona whaongale upu lea. Ai whaaftai tele. Ia ole nā ua amatu se vai o si ufongo le tai au fau ana. E le ai lama se pāpui pui e whaongai upu o ngangana. Ma le tātu wanganu. Iso se vai panua lava. Po whea e te laungai, o upu ana na whatu ele ngana whaafale polu, whaamatai, mō i tātou o Samoa. So se vaenga la lalang nei. Ai, o le si vaenga e pe o na tau māua tu le whesili. E na o le nuu la mo tanga. Ia, e te tau au na ave tonu. Le anga e le maua i se isi a fio anga o le atu Samoa le ama lea. O ia i le fio anga le o tanga. Ia o le saa fo i na folau, saa o le tau nu i uta au noa mani poponga. Ia o le folau nga mai sa tu mafono. Ia i le tu malona o sa anapu. Ia ai whaafte tele, ia mo tūlanga e pe o na fisilingia. O le ua toi lua sa fulu ma le tolu ne minuta ntale o le tula fitu. Ia. E leo toi mawho ia e mai ana tātou porkalami. Ia le a vavai foi sa tātou pese. Ia ona tātou wanga ia turole le isia tātou wanga upu. E o le isia tātou wanga upu le whatal noina le fiafil nei.
Lafo le taula I malolo. Ia, ai mapone ia I tiuni o fane pe o le tala I le vaa o sangalala. Lafo ane ia le taula I malolo mapuane I tuini o fane pe o le tala I le vaa o sangalala. Usi mai lan whaafonga le tātou peselea. Ia pe o na tālu sanga ina mai el te mai ta iaan. Germany. Germany. Guten Tag, alle miteinander, wie gehst Ihnen? Danken darfst du, wie sie zu dessen, besonderen. Fest ist der Länder, aber der Pazifik suet. Iselensu, representeren. Iselensu, representeren. Korseniese, Germany. Korseniese, Germany. Eswasian, sei Aletius, Annas Frenten. Auf Wiedersehen, die Deutschland, Germany. Titsenchef, Isuminet, der Ramaland. Samoa Surak. Ramaland, Samoa Surak. Alle miteinander, wie gehst Ihnen? Danken darfst du, wie sie zu dessen, besonderen. Fest ist der Länder, aber der Pazifik suet. Iselensu, representeren. Iselensu, representeren. Korseniese, Germany. Korseniese, Germany. Eswasian, sei Aletius, Annas Frenten. Auf Wiedersehen, die Deutschland, Germany. Titsenchef, Isuminet, der Ramaland. Samoa Surak. Ramaland, Samoa Surak. Ia, o leua toe li liu mai e le whaawawina o le tātou
sa afia le fai oa. Ina ua mai ai le pese le nai pe ona tal sangaina il tamata ia ana kose. O se whaafie fianga foi e se tasi foi o tamali o le atunu. Ia ua loa foi le musika. O lana tautua. Ia pe ona sila fia ai le fitalainga ia tonu maa nabe. Misi luki sua. Ia au le mela e o foi. O le matala le lei o le la foina o upu wha Mexico e le li. O le ngangana Spaniolo le na whao ngā tuai. Ia atonu lai o le aisi temi foi pe a whaingo fio na whailo ia tu le ia tonu matnavi. Ia se i fsisi lea iai vaenga uma o le po le mea ua usu ngafa mai i Mexico le ri whaingo fia ino na ia mawaina ia vaenga ai whaaftai a molo to fita whaafonga mai aria tani mo talo falava malo soifua whaaftai tele lava ilo whaatasi mai ia o tūlanga na pe ona avatua tātou waranga upu na ia o le whaamara mala maina o le vaenga e pe ona mawai le aranga upu ia masetala na tupunga mai ei le aranga upu i whatasi ai la malona whao ngā ina ana kose o lo iai si au tamai mata upu e fia ave atu i au tawhatafa o le aranga upu leo le ave le vi inga i mata utu saa se i e whaamara mala maina mai le i tū pe se aranga upu tatau lea o na ave i le i tū o le ngangana a wā o lo tali tonu o mata utu saa o mata utu saa wha anofo ai le tamaloa ai tangata i aso na mua sa au si tau langa i le atu nu e whasi au ti tangata ma ave whaiea na mea tau mafa se e wha amana malama mai lama le aranga upu pe sa au pe le ai ma lo u wha alo alo lamba ia o le a wha penau na amatu i se vai nga ana ai se tam fai mo mua tu ase tato waranga upule na le anga o le ua ilo ia il fa fonga le au mafuta mai fo ile ne fiafi ole ali mai ile ala tawe sa fata e sua fai asana lala o se tasi fo ina tupunga mai ei nisi o ainga mawalulunga o le atunu ia o tama o le nei tumalo vane le whaafonga anga fo ia nisi o tula toa o le atunu e whaapela o le vai taumutonu ale na tau sa ilia se tane le alo o le malitoa i lona no fuanga i fonga na te maita e o na doa i tele ia wa longo tala mai ai sanga la i sa fata o na saulo le o le ali fo i fia o ai pe fa pe i fo ina i ona masal salonga i le na temi ia i le auto va atua alo li i mama nei o le atunu ia awala fo i se pa anga le alo le malitoa pe on ta ur swafa tama ta ia na toa i tele o mai lai le a fio anga o tuali e pe on sila fia i na tonua na fa afe ilo e alo mai la le va o le li o sanga lala ia ai fa afe ele li ina o nia fane ia o na felole faile malolonga ina ua i te mai fo le na li o le atunu usai le na vaenga sa no foi ia le mafu anga o le luatu o ia le na la ele o le faafe masania ile atunu
E pe ia ona sila fia fo inisi upo ngangana. Ia, le tūlanga whaatamali, le tūlanga mawalunga e whaafe ai ni tangata. E pe a whai o nisi o ane i luma whalea o whai se tātou whaamalo singa po se tātou taumawhatanga. Se tātou mea ai al tātou ainga. E ia winga whaafe, ma upu e whaafe ia ane atunu. E pe ta ila le whaafe lea si toi ina le i le fioanga leo utua. Excuse me. E whaafe ai upu o le ngā te whale. Lafo ne ia le taula. E malolo. E whaapea la le whaamatalanga. A tula toa mātu tuo. E pise ia lafo le taula e malolo. Ia e una ua whaonga ine le lang e nga ngana whailaunga. Ia pe wale ia ini whaamamafa na i rungo o. Ai lafo le taula e whaisina malolo. Ai afe mai nei tuinia whane. Ia. O le tala la le na. E pise i o le whaafe le na a lea li o le na fo ia fio ang. I le tangatana lea mai sa fata o sanga lala. Se li tau ta ua. E pe ia ona whai atunu tupunga mai e fo inisi toa o le atunu. E tena ne fo inisi a inga mawalulunga o le atunu. E ila le si maure na. E whapea o le talia ina la e sanga lala o le whaafea. O inana la vea ilo na au. Ia, ai ona wafea i uta. E whawhelo ai atu mafta mai o le uso ia Douglas Langford. Lenga te leo, to ai tonu mai o le sopo al tamai ta ia papalolo Mary Collins, man also i fua manuia. Whatalo whatua i lau sunga taua nuu anga vale, alo ia. A tono tapunu, a tono nafe loa ia tunga so i lau tō wha tapunu, ia, ai whaftai tele lama. O vahanga lana, ua le ngatala ua a whele wa ai i le whaafe whaatamali i a tuinia whane mo le fōlaunga sanga lala. Ia. Ai pisa i o fia na whai. Le nā iei isi, le maua isi tūla toa whai o le atunu. Na masoea i nā le a ao o le li, sanga lala. O na whaapea lea. O na umalo le whailua inga le na ua mapua ne i a tuinia whane i a le taulai i le wa au sanga lala. Ia o na ngā ilo lea i whonga i le mea o lo whai eia. E o atula, o whai le pōula, le pōwhia. Mātau lia fo. E le o le lei le savali ma tūlanga whapena umaleli o sanga lala. E whapela na siva leli. E siva musa fo i le. Le nālai mafua e na mawale si ala ngā upu. Ua musa i whonga a le sanga lala. Ona ola na siva le na. E ui ala ina la vea le vai o le li e siva e musa vo e lona o binga e si kepu vo e lea onga e leo tū le le vai e le mai lo vo i po fea o le vai nga la vea po lalo i le alofi vai e po lunga le kapu vai e po se kamai vai ne le whaafonga anga sa mo ia ina ana whafatu mai upu wa musa i fonga ale sanala e pela o le siva musa le li a ua ata i ale tamai ta ima soi fia e se fo i tanga o le siva musa lea. Ia. Ona manu malolo leo le li sa fatai. Ile, ia ma inana. Ma futai male alo le mani toa. Le usunga la le na. Le na mawaile tamale na nga oie apema. Tutuila. Le na fa apea le tala. O maisa ili atu po aile ingo le tama e tali tuila ma ape ia a anai no ofisilingia. Nan mawaile ngol tamale langi. Le kali ila o sanga la ila na usunga le. Yana to tele le alo le manitoa. O upole e matango fia me tu tupu ai upu.
na fatua ia ngā upo le atunu. O vaenga fo ilana. A wha o ngā la le, e te pei fo ila o le, o le ala ngā upo le na mua atu. Le ua tuta i tanga ma le awa mangalo le, sao sa tu mafono ma le ana taua. O se upo e ave se wha malo, se wha whetaima. E wha pena fo ila i le amatanga o i le wha o ngā ina o le upo le nei. A follow taula i malolo ma. Ia. Umaloa se launga, ia. Ma pua nei e lo to fitalai. La fuane le taula i malolo ma. O upo e ave le wha malo. Ma se i tā pua i mai. Ai se ia uli liwane. Se i tau sa ili se ngafa o le nei tū. Wha le ataina le fitalainga ma le vangana o le uopea i le mauta. O se upu e ave le wha aftai se tau mawhainga fo e alisi tu wa maia. Ia e mapu aneia. Tau lai malolo ma. Tūlanga na. Wha o ngaina na o le ngā upu le ne. Ia. O upu ringa ngana e ese le mātanga o fiolo na wha o ngaina. E le ngata e oa le whatuina o upu. Ia. I nā fo i olo o a fi ai. Le whatamali i le whawhale upolu le nganga whetausia i le nganga whakerisiano. E ui ana le kerisiano te minu tupo ina i upu. A o le nganga lofa. E whaafe ai le tangata. Tu sāpele māsani. O le tūnu nā maleanga Samoa. E ese ia Samoa malananga nuu. Nai no le lalolangi atoa. Pea ona mole mawina nā upu. E whatalo whātu ia KM tu stala. Lo mafuta mai. Ua whailo i mai papa lo loa Mary Collins. Whailo e atu prada so fo ina mo le sunga la iti o lo lua tautua ina seo tātua tunu o le neia fiafi. A lor so fo manuia mo le wha maalo losi mo le tautua whai pea. Mo le mamalu ese o lo whatasi mai i le tātua live i le neia fiafi. A lo whatele atu mo uto uma and God bless. A whatai papa lo loa. Ia, iele manatu o lo o maualunga. Fo ilau ina o le masina ia te o le tina. Ia whape fo e le sunga ia soa. After tele lava i le whaafeilo i mai. Me se fo o le maafutanga whai pea. E ala i le whaatasi mai le tautua lo whalewale se usi ufongo le taia whau. Whaafutai. Whaafeilo e atu fo e la ngang whaaloa. Le whaatasi mai onu au sala ui le lea ngafa. Ma loto e fo manuia ia te o le whaletua. Sala. After tele lava i le lango mai pea ma le whaatasi mai i le tautua lo whalewale se usi ufongo le taia whau le nipo. Leu toi 5 minute ona tā leo le tūlai fitu. Ia o mai tawatu. Ia o leo o toi lua se fulu ma le 4 minute o lo toi o le tātou porkalame i le nipo. Ai whaafte tele lava mo le whaatasi mai. Ia o le whaonga ina na o tātou aranga upu e pe ona iai le nei taimi. Ia iai le manatu. E le tu ia ani fesili. Hai le ngata fo ilea o le whaasoa mai anisi o tūla toa ma whare polu o maafta mai. Ia, me se fo o tapa au ma tamari. Ia se ifsoasoani mai o na e leo ia i mātou ni se atoa. O na ua pau lava o sea mātou tūpapa ma ia, ai whaamoe o lau tau lango mai ma le sasaa mai o lau tau whaanga tai ma le whaatautainga fo i o le tō whāma le whaatautanga. E fo le manatu o le a whaasoa lau foe ia. I o lau whaatamsoari inga. Ia o na mawai leo se atoa o tātou upu fo i o lo whanafulafua ima tātou talatala noa i le nia fiafi. Ia ai na atoe mawai foi. Ia o tātou maafutanga se pese. Ia o na iei leo se vai inga. Wā lea ngā upu e pe on silingia e ana kose.
essa salamai eterno for my mauna ma e fa amani liuai tau fa e te matama e tawai o la tose Fia te pea tātou o whepesoi whiloi e tanane whai o le isi nā pese mātango fie i le temi whai o le mālo rosi o li pese le whionga ia whanana Jerome Gray ia tanane whai o le sunga ia Harry Miller a o soifua ia whatasi eila ma le whitalanga ia na mula ulu Paul Powesi ia o e pe o i lātou le nāna o lātou whatuina le whairi lau iloa le mara whaipese lau iloa le o tā ua o le awa. E o le sina nāna pese mātango fie ia o le nā whai taru fau i nā mai taimi. Ia e ui ai na ua whai langi fo fau launga nisi fo i o tamari ia mauso o le musika. Ia pita iane ia mātango fie whatunga longo le lei mai le uma le fia whaafonga i ai ma le fia whaanongolongo i o le tunu. E pe o nau tō whaafonga mai ai i ai le pesele nā o le sei o Rihanna toi teu te wina e le awa ia e pe o nā o tō whaafonga mai ai. O le aranga upu e pe o na fisilingia e le tamaita ia ana kose. O le upu fo i lea e pe o na masani ai ia ua pe ia o na pe ona masane ai le ua mai ane ona mamoli me tau sa o le whaafesili la ana kose pe ua whetau ona o tātou ona whaonga ina lea upu o le mamoli o me tau sa e whatalo whātou le mafta mai o le usoia ato Ripley sinu talo falava malo so fo manuia a toa le nga whaftai o le nai manuia ia a o le tātou maftanga fai pea i le tautua al siu fonga le taia fōlanga o nai le nga whaftai o le mafuta mai pea ia a lo whātula o nanga al siu fonga le taia fōle nei pō sunga le whātonu le sunga ia tui le epa
ia ma a unei ia mo e le uso faafetaitele lava alolofa atu ia pe se ila o tulaga na pe ona faafesili ai ana po o tala feagai ona faaogā lenā upu ona o le mafuaaga lenei o ona po ana mua ia e pise i e fou le kolosi o le awala i ngā utane peila ona silafia le awala upapa nai vai singano ona ui mai lama lea sau le pi onga le nai luma o le no fuanga sai aia pila pātū i ona pō umamai ia ma wha solo mai ana i le nā wha aitu o pia sau i mata utuuta a luato anga i vaiala ia ma anga e atua e iai sisifo a isa sae le whare vai maunga ia fio anga na iai e pise i o na pola na mua na ta amilo ai tai e pise i o le teleana o awala e asa i lunga o le e lata lata anga i le sami e whapela le tala o le tangata sa ua tele le tangata na o mo ula e tele na whanua ia malanga sopo ona e le ngata e sa ua ia ai o le tangata fo i ai tangata ia e whapela a lata lata lo na sopo ia le nā o ngā ele o le whale vai maunga e pe e mua na ave se taulanga mo mua ula e whaamani e ina ai le whina ngalo mua ula ina ia awane i a whaina le tātou au malanga ia e le o mai loa fo i la po ani tūlanga na ave ei taulanga nga i a mua ula ai o le ai atu iai o ni mea le lei lava ni tāu mafa le lei ano manufasi e pe o mea tua alo ai wha mai le lei ia ona si i loa lea o se fata e o lo o iai le manu pe la ona sila fia ai e matua ave le lei ane manufata o ani te unga ese e ono ngā fatia ai le tau maftanga ma le tari ngā sua le li le ua pe ua vea o se atua i le o ngā ele e tau wha mata uma alu ai whai ngā malanga i sopo ia le i tu o le atunu e o le nāla e wha penai o le ua mai ona mamoli mea i matau tu sa le anga i pe i sā lai ia ua wha umi ei la le ngō matau tu a o ia i lona vai ngai i le wha awasenga ina o le fioanga ia o matau tuta ma matau tutai ai pe ua wha lau tele la le ngole o matau tu e pe ua sā ai ave mua la le taulang ina ia awane ai e mua ula se sior kako au sopo le la kako pasia ko i o nga ele o ele sā o le i o le mafu anga le nao le o le wha umilina o matau tu sā ai pe la na feeling ia mua fo e nisi o le au mafuta pe ai se a la ua wha au ngā i le nga upu e ave e wha sino i le tua le tua soi fua le ua tātou ifo ma tāpua i a ion ponei ina ua wha kerisiano ina i tātou ia e moni le lei a fesili masalo ana wha pea o se alanga upu na fatu e tai o le atunu o lo iei nei. Ai longa e lango ina. Ai longa e lango ina e tangata. Leanga e le ngata e leanga ne mafuanga. Sa wā ia le tangata na whaatino ai le ranga. Ai le se mele le foi o no tātou whaonga ina e sula ai le alofa o lo tātou tua. Umalo se lotu ma. Ia whaapea foi na whaapea mai foi leo o le matai o le ainga. Pea whai o se whai ngā lotu i se whai lele. Ne ua wala au i eile sunga le whaafenga inga man whanitua. Ia, mamoli atu le whaaftai lau sunga le whaafenga inga. Tu sai foi o le taulanga o sia i le tua i le neo fiafi o le mesiro na whaaftai. Ia le ua mua mea i matau tu sa. E pisa i o le winga la o le whaongai. Ia le ua mua le vi inga o le tua. Ia.
ai moni le leifina ngalo. Ai leanga ua na mua o whaonga. Ai pauala le fiso swani le si ufonga le tai au fau. O le atu ai i le fina ngalo o le tangata ia. Pe ono mea ona ia toi whaonga ina i lea nganga lea. E sula ai lea lofa o le tua. Ma ave ai se vi inga o le tua. Ai a whaapea leanga o isi foi mea. E le whaapea le i o i tutonu o whaatasinga e kalesia o na whaonga le upura. E fo e whaafofonga i ai whioi o le tala le lei. E le ai whai ala se langona o i ai se whaangau le malie. O na ua mai mea eino sia ma mea sa a vea ma tu ngai o na pou ma vai ni soi fua o tangata o le atunu. E pe whaapea e se whaafita auli o iai. Leo lea e watua. E pe e longo le leia e whaafonga. Ai ona ua o le me whae tete i ana ma le tātou au whaafonga fo i le nipo. I se e watu mua le fina ngalo le uso ya niko. Alofa ma whata alofa atu brother. Whapea ea le whapea le tātou aiti le sunga le whatonu tui le epasua. Whamari atu le whatu atau nu mai sa alu le whatu anga. A wā se ko ngai mo kai au. Ia mākou lea fo o le la saungi le lama. A wā se oka mangingi. God bless, malo, whaftai, ia. Se whai pēle i vela whaasolo atoa ma le tau sami le mūle na umatu nei. Nei te ua e whaftai telea o le nai ua mai au foi tūlanga o tapenanga o whaapusa wala o tau sa pati lea soa tai au. Ia, malo whaftai le ngā lulua le ni aso whaftai foi le whatasimai brother. Se fulu maratasi minute te ainele tu la fitu. E pesa I o se vai ngale na ana. O wai e ane manatu. Ana whaapea e iaini fina ngalo mani la ngona whaapea e atangi ai se te anga I le upu I taimi umawai. Ai longa e whaonga ina. E le mai loa fo I aunga tama ua mawai. E le anga o lona winga o se mea tau mate. Ai e le lea alo tātou tala noa I mea ua mauti noa. Wa o I hai lo tātou I loa. Ia, ona maua leo se atoa. Ma tātou avea le wha mua I se mea. A o se tu fo o le ali lifa I ai le tātou langolango. Ona whaapea leo le manatu. A wā ana iai fo I sina whaale tonu I fina ngalo fo o nisi o le atunu. Ai misa e whai upu o le atunu. E manu e whaapea atu. Ia, ta oto awane I toi whaonga ina le nā upu e ave se vi inga o le atua. Excuse me. Ona o se mea na mafua mai I se a mio pa a o se a mio sa wā se isi o le atunu. E le o no mea lao na ave ai se whaaloalo I lo tātou tua. E pita iane. O lea ua soifua mai au tautu pulanga ana. Wo o mai fo I o mātou taimi. Ia o le fo I ua whaasolo mai au ngā tupulanga o le atunu. O le nei a tātou te maua le nei upu. Ma o tātou whaalongo I ai. Ia o ngā ngana I pea. E o fo I a tau ia. E o te whaonga ina fo I taimi e poto ai. Ia pea whaini upu. Ia ai o se lu I tā ua tele mo I tātou. Leanga a manatu I le afuanga o le upu. Ia. O na tātou manatu I wane lea. E moni e la fina ngalo e whaali mai ana. Wanga o le mantua pea o hana na a mai a mua fo le mata apura. Judy. Ia. E moni le leia. Ai isi a ula te soani whaale a wau. Ia, misi la fo il whaafonga anga sa mo fita whaafonga.
o ta oto ia i le finangalo o le tangata ia. E lona lango-langoina, malele lango-langoina o le upu. Ia pe toi whaonga, pe le whaonga ina fo. E le ai fo se malosi o le si uwhanga o le taia fau, e ala ilan polkalame o le sa afi le whai oa. E ta ofi ai lo tau finangalo, ia i le whaonga ina o le upu. Ana kose, sa masane o na u whaonga ina ia u whaatalofa, o na ua o toe maa fau ani. Pe ele whetaui le ave le vi inga o le atua, na whaaya i le fo ia ngā upu, o le ala le nā o te le toi whaonga ina ai, ai momoli atu le whaaftai i lo whonga ina mai, o lea ua malama atu i le mata upu. Wha moe tau loa so o alo H. Ellie Wilson, ma nei le mata upu, o sa moa ua umona whaapa ia ina, o upu ia e tau atu ai lo tātou whaalo alo i le atua soifua, o a uma atua o sa moa sa ia i lea, ua ifo uma i le atua e to tasi, ma ele vale whau tautanga atua a ua lango mai te sa. Ma lo, whaaftai mo le whau tautanga wha moe, sa whaapea ai ua e a ngai i niau porkalame tā ua, ai ua o tawhiawhia o le neie te awai mai pea, ia ma o lea ua te tala mai le utanga lo loto, i lau tō wha i le tūla. Ia, ai atonu e lavea ina i fhoi le finangalo o nisi fhoi o whaaloto loto lua i le whaonga ina o le upu. Pe iau na watu se vaivainga. E le a o ia, le mānaia, le matapia le mānaia. Pe ai a ina e le si ufonga le taia wholo tō finangalo. O le a i le whaitalia lama o le tangata. Ia, i le musumusunga le anganga o le atua. Lona whaonga ina, ma lona le whaonga ina. A o le isi le vaenga tā ua whaasoa mai ai le whitalainga ia whaamoe. E pe iala o le tūlanga lea ua mae o na whaapa ia ina. O upu o le ngangana ua mae o na whaapa ia ina. A whaile fesili, o whea se vai panoa o Samoa, na a mai upu o le atunu wha maa popo ni tusta ai po e wha pa ia wha tasi ai o le tali e le i wha pena ina e le i wha pa ia ina wha pena upu o ngangana ai peta iane o le wha pa ia le e a mai ei le finangalo ma le whautuanga wha moe o le wha pa ia i o tātou roto e ui ai na whaale tōnunga fo i tūlanga na a mata isi upu o le atunu, e o fo i la i le upu lea. Ai peta iane, ua le to e taulanga ina, ona ua tasi moe a le fina ngalo o le atunu. Ina ua sulu ia lau ele o lo tātou atunu, i ave malama o le tala le lei, na momoli atu e whaiwhi au papa e lo tātou atunu. O ina ufa pa ia ina i mea uma. E le tau tulia ina a mai wha tasini upu e wha pa ia i lalo se niu, po se la au, a ele ke kelengi funga whare ongo, mangi funga whare fia i le kwa kungo. O isi nā vaenga e tā uai, ia alo tātou wheliu le wa ia o le tupe, pe wha pe ia ni mea alofa tātou te mauai. Le anga ua wha pa ia ina mea uma, sila fo ima wha fonga, ina ua wheiloa i le tupu o Samoa i nao na po male missionary. Na whaapea atua ia upu na tātou maua ele nātemi. Ia, o le mali atua, mauna tangata, o le aifo i lo atua le wae mai. Mea foi lana e maua i upu. Ua matua le tuu, i le atua, malana tala le lei, e ala ia na au na pa ia. Ia, ele ngata la o mea uma o le anganu ua matua le tu. O le winga o le upu na ua matua le tu. Ua ave mo le tala le mea uma o whapa ia ina. Ia, ai peia o na avatu. Ele tau fi mamawina
pe tau fitutuina e le si ufongo le tai o fau ia le whaongaina o le upu. Pe a whailawa o le saa ili i linga lama le tangata ua musu ina e le anganga o le atua e le whetau iai o i lo wafina ngalo whaitalia ma le musunga le anganga pa ia te oi. Ia e te whaongaina ai ma le anganga whaaloalo ma le anganga whaamaulalo. Le vaenga tonu o musu ina ai oi e whaonga ma le whaonga ma le isi vaenga tāua le ua whaasoa mai ai le tula fo'i ma le tō whaia whaamoe. Ia le si fo'i vaenga le upule na ua matua le tu i le tua ma lana tala le lei. O lona winga o mea umalawa o le anganu ma le loto i whale o Samoa ua ave wha matua i le tua ma lana tala le lei. O ai o na suri wa ai le lalongi whaife au. Pei foi o upu o lo maua le atu sae ua wha o pa ia o le atu i le tua ma lana tala le lei. O se sosoane atu le ana e tusai o vaenga e pei o na fisilingia ia ne foi lau to e mailo finalo fa aftai lo fitalinga fa mo tau so alo io o le taua le na o le fa soina ina ia mala malama tatu i upu fa fe ngai o le ngana ya ngai o na fa nga sao ai fa aftai lo fonga fitalai malo fa aftai se le taua lo tu tali mai le anga fa ila tu i nei ma fa ma ita tu i nei ia ina mai le ato to le la ua manino fo ile sila si o tatu tu fine ia ana i le vaenga a tonu la e la le to le anga i wingo mo ula ia ai o le atato ave ia ele ngata o se taulanga e fa malia ai ia ele tau fa malia ina le fina ngalo le tatu tua so i fuoi langi ia ai na o tatu pa i lava tu paolo na fina ngalo ina ia fa mangalo ina tatu e ala i so tatu fa o lo ma au ma le loto fa mauni e na te fa mangalo ina tatu sel taua o le vi inga o le tua le ne fiaf fa aftai tele a fa moi fa aftai ana fa aftai sa mo fa fonga mai o le unga fo le na o tatu sa afel fai o le ne yaso o lo lu tatu ma aftanga ma le fela fo inga ile ne fiafi ia ona o lau tou lango mai e peia ona o mātou tautala i teime o mawai o lau tou wha soa mai o le tala mai o lau tou ta ui te mau e ala i lau tou tō wha pa ia ma lau tou wha au tautanga lo loto ia e te nane fo o fina ngalo o le tū pāo ta mai tai maua se ato toa a o ina e fo o mātou langona vai ia a o le vi inga leo no tātou tua afte tele mo to finangalo aftai mo to sauta ua ia o fai uina ile matango fiele tātou mta upu o le sa afiele fai oa ile nei po ia o le uto e 2 minute o lo tutoi o le tātou maftanga ia la tātou se peselea ia tātou te fia fatasi ai ia wase vi inga momodi o le tātou tua ma ave ai me matau tu sa ia walan fa fonga anga ile ni fiafi usi mal fa fonga Sweetheart,
le nei mau upu matala ai le se ma fau fau I folava se tanata a fai ua e sao na tongi anei sao ma a soia le mulina le nei tanata o tala ua pisa ua faa soe sai talina ai amuia e pe a whaia ai soia tau tino atu e ale ai whapewhea tunu ole lalo langi maluga I nai au moli atu pea a tātou pespesenga ia walo whanofongofia ina o tō whinangalo I le ni vai ngā le pō ai Samoa fia pese pea mo lo tō pa ia mo lo tō mamalu ia e peta iane ia e nono tia lava la wao lo mantawai ia ono temi whatapura aina I lunga o whatūlangana o le Facebook Live e pe ona o tō maua mai ai ia au nanga se fonga le tai fou olo o ola fo le tatou app ia o tūlanga masani lava ma vai loa le au nanga live le se fonga le tai fou no taimi whatapura ina le Facebook Live ia Facebook Live ona whaawawa le app ia mo pespesenga whaalo tatou atunuu e lus fun mar whai tūla ia le tautua lea alu au nanga lau wharua le seo whonga le tai whau. Ia ai mō le teimi nei, ia ona ua tātou tūla lata fo I teimi whatapula aina, ia o le mafuanga lea u iei manatu, ia o le a pō ai nei le tātou pō, ia mawhaisa tātou malo longa. Tutongo mai malama, ia e aso e fōa ina mai e le tua mo lo tō soi fua, a o sa mātou wala vai vai, ia e toi whaawawina ai le tautua al siu whonga le tai au whau. Ia ai mātou te le tu ua la le na fōa o whaasala launga. Ia e momoli atu le nganga whaafutai e pe o na momoli atu I se teimi o mai. Ia ai le umai lava le ngona whaangai e tia. Ia o na o lautou lango mai. Patasi e la ma le nei. Le ia ni manatu. Ia oni a leu. Ia e le mai ale leo no mātou tautuaina. Lautou pa ia ma lautou mamalu. Nisi fo o le mwhai o no mātou whailoa ia tu iai o le maua sa mātou wa ai lautou whaatasi mai. Ia mātou te whaamalulua tuai whaamali atu ia vaenga. Pe ia o sa mātou taltonunga a lilo I o mātou mata e le whaani nefu ai sin whangate al tātou tua soifua I lautou langalangoina o le nei vai vainga mo le nei au nanga. Ai o sa mātou whale tonu ia I se upo o le tauta malii ia pe a whaifo ua vare whonga wa ai lautou whinangalo I so mātou a leu ia mātou te ai o iatu whape nei sa moae ia awa ia nei pipona le toa I lautou tō whaima lautou whaau tautanga ia ma ia nafo I nuu le ai nā so mātou whatamana laloifi nei whatuala vai ai so mātou le ato toa ia e toi fotu wa I mo se tai au mua I le lofa maranga le leo le tua ai mo le teiminei mo le nei po
ia o tonu ona ne so foina se so fa tasi ai ma sunga la o ia le fionga le fa tonu tu la epa so fa te so ma ia fa so foina ma wi al sa parti a te to yo tu langi la so atao wi le weekend ne ia tu so fua ma ia manu ia Samoa